Tagob gereja-gereja di Aceh ta-YouTube, nyan baru pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah. Nyoe mandum pahlawan awak nyan teuka peutheun agama. Mualem teken teuka, meunyoe teken mantong kée jeuet ku. Peutheun agama jeuet. Peutheun agama uroe nyoe, meurunoe agama, peurunoe agama, keu ureuëng bék tamong aliran sesat. Nyan baru pahlawan. Lagée makna mualem uroe nyoe. Mualem orang yang mengajarkan, burung peurunoe laén. Kamoe awak dayah nyoe rata peurunoe aneuk miet. Nyan keu mualem sampoe nyoe han. Ilong ka hék, ubena toe karap kupiôh tadi. Hana keu mualem pih. Kamoe kon nyan peureulée sabab. Kamoe dah hana ikheun jeuet. Nyang ikheun pahlawan tanpa tanda jasa, nyan keu ureuëng dayah. Hana jasa teupeu ku. Peue ata nyang ka ibi lé peumeurintah keu geutanyoe ureuëng dayah uroe nyoe. Barô ibi teungku nyang keu ukeue, ukeue asai ka na piléh-piléh, ya ibi nyang kalender jak tipék-tipék lam. Keu kamoe ureuëng beuet peue ata ka ibi. Lôn tuan 20 thon leubeh, ka 25 thon lôn jak ceuramah-ceuramah. Sigoe ngon Teungku Yusri Putéh nyang saboh leting lôn tuan jak ceuramah sampoe nyoe hat. Peue ata ka ibi, hana sapeue pih. Nyang keu pahlawan tanpa tanda jasa. Kamoe uroe nyoe pendakwah di Aceh, pendakwah top. Nyan top nyan kon terkenal, top, TOP. Nyan TOP, nyan top. Berarti, pendakwah top tanpa ongkos pigi kamoe, ya, meunan. Hana ijok ongkos, jak cit kamoe. Itelepon lé ureuëng, "Teungku, kamoe preh di Banda Aceh, beudôh kamoe mita péng, jak keudroe kamoe." Nyan, top, tanpa ongkos pigi kamoe. Hana ijok seudeukah pih jeuet kamoe. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ci neueu payah tapeugah lom keu ceurita lahé Nabi uroe nyoe. Nyoe tatakot ukeue han itueng lé teungku nyoe ceurita maulud, maulud han itueng lé. Uroe nyoe bacut-bacut ureuëng ka han itueng agama. Ci neueu saboh contoh nyang paleng toe. Meunyoe meuseujid ka icok lé gob, ureuëng lam meuseujid karab abéh icok lé gob uroe nyoe. Ureuëng lam meuseujid, aci neueu maka uroe nyoe teuh taseumayang suboh, seumayang isya, seumayang maghrib, padum droe ureuëng lam meuseujid. Nyang keu laén ka abéh icok lé gob. Jadi icok nyan meunoe teungku, lagée aneuëk tanyoe uroe nyoe, bu tabi bajée tabloe, tapi i dalam ulée jih memori gob isa. Lagée tanyoe na HP teungku. Tanyoe na HP, memori-memori gob, teuh tapudeb meuheuet lagu droe, teuh lagu gob ipeutah. Memori gob, ho-ho nyang taeu memori gob. Taneueu foto droe, teuh foto gob i dalam. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe lagée nyan teungku, ulée jih ka ipasang memori gob. Ci neueu satu contoh lôn peugah memori gob. Ureuëng Aceh jameun geuseugot ôk ureuëng agam, meuprinsip. Dari uneuen geusebeng wie. Atau dari wie geuplah uneuen, geusebeng meunoe, geusebeng ôk kan? Nyan ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong supaya bék saban ngon ureuëng agam, geuplah teungoh. Nyan, ureuëng Aceh jameun, jadi bék saban ureuëng inong ngon ureuëng agam. Uroe nyoe watée rayeuk aneuëk geutanyoe iseugot ôk ci neueu, uneuen kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong laén bak teungoh, teupo aliran. Ka ya? Jameun ayah geutanyoe geuseugot ôk dari ikeue keudeh u likot. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe dari likot ukeue iseugot. Aneuëk ka memori laén. Artinya memori gob ka itamong dalam. Maka han itueng lé lagée jameun. Nyang tatakotkan ukeue mulod-mulod han itueng cit. Jameun ureuëng nyang na dicet keueung lakée meuáh. Yoh galom maju cet keueung nyoe teungku, yoh galom maju mantong uteuen raya jinoe. Ureuëng Aceh jameun galom maju teungku nyan. Padahai kan Banda Aceh nyoe galom hebat watée nyan. Tapi han geujeuet jak teungku, meuéh ulée karéng han geujeuet jak meunyoe i luweue meutampai. I luweue meutampai ho geujak u blang. I luweue nyang meutampai-tampai ho geujak u krueng. I luweue meutampai nyan ho geujak u glé. U kota han geujeuet jak ngon si luweue meutampai. Uroe nyoe teungku ibeudôh ijak u keudè, i luweue meutampai bloe. Isok si luweue meutampai ban saboh nyan ijak. Nyan. Meunandakan han itueng lé teungku. Ayah jih nyan malée jameun, tapi jih uroe nyoe hana lé malée. Maka nyoe keu tanda bahwa memori gob ka ilôb lam ulée tanyoe. Aci neupeubeuet middle bacut. Oh, nyan efek jih neupeubeuet, efek. Satu. Ya. Ambek pedih tak tu, tulông hana apa. Bukan. Meunyoe meunan payah tacerita lom lahé Nabi. Ci neueu cerita keu lahé Nabi. Nyoe malam nyoe keusoe lôn cerita nan tusoe. Tapeugah ceurita lahé Nabi malam nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, nyang han tem hana peugah. Seubab ureuëng hana tem teungku adak takheun hadih, takheun ayat, teutang patéh nyan. Meusti takheun ayat, takheun hadih, dia mantong. Seubeunarnya lagée ureuëng tanyong uroe nyoe, geutanyong uroe nyoe meunoe geutanyong, "Teungku, na ayat teungku nyang geupeurintah khanduri mulod, na hadih khanduri mulod teungku?" Nyan geutanyong. Meunyoe uroe nyoe lôn tuan rasa mantong tatanyong nyan masalah, ukok pungo ureuëng tanyong. Hai. Inoe bak dayah nyoe na khanduri mulod peue hana? Khanduri. Di Ulée Titi, di Lam Ateuk, nyan mandum ulama, Abu Meukah, Abu Madinah, Abu Ulée Titi, Abu Lam Ateuk, kan? Inoe Banda Aceh. Meunyoe tapeuék keudeh Abon Teulimum, keudeh. Abon Teulimum, Walid Hasanon Samalanga, nyan ubena nyan ulama-ulama nyang ka taakui lé ureuëng Aceh. Ka geuakui nyan sibagai ulama. Ubena ulama nyan geukhanduri mulod. Na payah tanyong ayat lom. Meunyoe mantong tanyong ayat, ukok pungo ureuëng. Nyang keu nyan ayat hai, nyang keu nyan hadis. Abu nyoe pat nyang keu hadis. Abu di Lam Ateuk nyan hadis Nabi nyan. Abu Ulée Titi, peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan Nabi neukheun. Geuyue ikot ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi nyan, syedara Nabi meunyoe takheun nyoe. Meunyoe meunan peue nyang geupeubuet lé ulama, tapeubuet lé geuta. Hana payah lé hadih-hadih nyan. Tanyoe teutajak bak khanduri gob kan, bék tatanyong gob teumagun. Bék watée trok bak khanduri gob tanyong nyoe, si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh lada, keupeue tanyong nyan? Tugaih geutanyoe hah babah uet. Eh, ta'ut, ta'ut, hai ta'ut, pigi kejar mamakmu sana, tajak lét ma teukeudi. Ka lheueh gob tagun, bék lé tajak tanyong peue-peue neuboh di dalam. Ureuëng tagun ahli that ka. Bak nyang kureueng beuôk, kureueng sira, dan lakée sira mantong, bék tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe meunan ka lheueh geutagun lé ulama, nyoe peue nyang tapeulaku uroe nyoe, khanduri mulod, Isra Mi'raj, taraweh la 20, nyan khutubah nyan payah ulang, nyan ka lheueh geutagun lé ulama tinggai uet-uet. Ha, ék tangot jak lét ku teuh. Bék lé jak dawa nyan. Neu lôn peugah saboh cuntoh. Saboh cuntoh sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, meusi nyoe lôn peugah saboh dialog, acin deungoe droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu iéleumé teuh." Sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod?" Meusi geutanyong bak lôn, nyan lôn jaweueb, "Hana." "Hana ayat, Teungku?" "Hana." "Meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod?" "Hana cit." "Meunyoe hana, keupeue cit takhanduri, Teungku?" Ah, meunyoe nyan neutanyong, lôn jaweueb, nyoe lôn tanyong ilôn. Na ayat Quran nyang geutham khanduri mulod? Ci kheun saboh. Soe nyang jeuet ci ék keunoe sigoe buka Quran leumboi padum nyang geutham khanduri mulod. Lôn tanyong lom, na hadis Nabi nyang geutham khanduri mulod? Hana, meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han, peubuet laju. Geutôi lé ureuëng han jeuet tapeubuet, Teungku, hana lam Quran, hai geutham pih hana. Meunyoe beuna mandum lam Quran, lam hadis, Teungku, beuna mandum, cukôp jai desya geutanyoe. Cukôp le desya geutanyoe, uroe nyoe peue nyang tapeubuet hana lam Quran, hana lam hadis. Satu contoh, hai, jak u blang, na ayat Quran geupeurintah jak u blang? Na tom neuteumeung ayat Quran nyang geupeugah meunoe, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa muu dan tak ateueng." Nah, meunyoe meunan ureuëng di Aceh mandum geujak u blang, mandum lam nuraka, peuki. Nyang mama ureuëng peugah nyan lam nuraka. Nyan nyang peugah hanjeuet khanduri mulod. Hai, keunoe neu-eu, nyoe peue-peue nyang na uroe malam nyoe mandum jeuet keu cuntoh. Hai, nyoe pat bak ikeue lôn na boh u saboh. Na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue ék u? Hadis Nabi nyang geupeurintah geuyue ék u na? Hana, meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han. Seulama buet nyang tapeubuet nyoe hana menyalahi deungon akhirat, silakan. Pakai HP nyang hana lam Quran. Pakailah HP Nokia. Dalam hadis geupeugah lom, "Jangan pakai Nokia, pakai Samsung saja karena ada Androidnya." Hana. Iji selama tidak mengganggu akhirat, leubeh-leubeh buet nyan meunyoe bermanfaat u akhirat, silakan. Satu contoh. Satu contoh bermanfaat u akhirat. Keunoe. Ureuëng ék u nyoe, nyang ureuëng ék u malam nyoe nyang geupot u nyoe, tatanyong bak ureuëng nyang watée geuék bunoe, "Keupeue neuék u?" Na geujaweueb, "Lôn jak mita sinyal HP cong bak u." Hana kan? Ban tatanyong bak gobnyan, "Keupeue neuék u?" "Keuneuk pot u muda." "Keupeue u muda?" "Keu teungku dakwah." "Keupeue teungku dakwah?" "Ngak mangat iteubiet su geuh, ngak bék paro su geuh, ngak ék geudakwah." Lôn tanyong, dakwah nyoe na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan hana dosa ureuëng ék u. Meunyoe meunan walau hana bak ayat, hana bak hadis, silakan ék u dan silakan jieb ie u nyan. Hai nyan contoh. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Pakon manfaat u akhirat? Ngon tajak u blang na padé, na padé, na breueh, na breueh, na bu, tapajoh bu, sehat badan, teuga tuboh teuh ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang nyoe wasail ibadat. Meunyoe kheun ureuëng beuet, atau saboh jalan nyang menunjang atau mendukung keuibadat, silakan jak u blang. Geutanyong lé sidroe ureuëng, jak u laôt na manfaat u akhirat? Jak u laôt nyan peureulée nangkot, tée nangkot ék tapajoh bu, tapajoh bu juga teuga tuboh ék ibadat. Silakan jak u laôt, walau hana hadis, hana ayat. Geutanyong lé ureuëng, peugét jalan na manfaat u akhirat? Ngon gét jalan mudah silaturahmi, ngon gét jalan mudah tajak sambong silaturahmi, tajak dan sebagainya, tajak u meuseujid, tajak u dayah. Meunyoe meunan peugét jalan nyan manfaat u, nya meunan cara peugét. Seuôt lé ureuëng meunyoe lagée nyan teungku mandum manfaat u akhirat. Ukon. Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan barô desya. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong desya rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureuëng. Nyang keu maksiat luar biasa ureuëng nyoe. Aci neueu desya ureuëng meu'en bola, meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh han teumeueng peugah keu mulot. Desya ureuëng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông, buka aurat, buka aurat desya rayeuk, kon desya ubeuet, neutanyong pat dayah. Meunyoe meunan ureuëng meu'en bola sôk siluweue puntông, na tom neueu ureuëng meu'en bola sôk jakrong. Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en beujih, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en biet-biet kon sôk siluweue puntông. Maka uroe nyoe peumeurintah ipeugét stadion, watée ipeugét stadion, ibeudôh ureuëng ijak keunan jibuka aurat mandum nyan desya rayeuk peumeurintah. Ureuëng nyang bantu-bantu peugét stadion desya rayeuk. Seubab umumnya bak meu'en bola ibuka aurat. Ahli nyan meu'en bola nyan tinggai ibadat. Ureuëng meu'en bola nyan hana seumayang nyan. Imeu'en bola uroe nyoe meusti dua boh klub meu'en. Mulai poh 3, mulai siteungoh 7 piôh. Pajan seumayang asa. Hana, hantom tadeungoe seubab lam lapangan bola, meunan trok watée asa, yub prip lé juri. Prip! Kepada seluruh para pemain, waktu asa ka itamong, mari taseumayang jamaah bersama-sama. Hana. Meunyoe meunan jih hana seumayang. Gara-gara jih hana seumayang, meutamon ureuëng keunan jak mandum hana seumayang, sama deungon jih jahé murakab. Artinya jahé droe pakat gob. Nyoe ubena ureuëng jak nonton, desya mandum. Ureuëng meu'en, desya. Nyang leubeh rayeuk, panitia desya. Nyang panitia bola, meuék gangke desya. Meunyoe meunan malam nyoe, teungku mandum meurumpok pahala. Nyang peurtama, pahala panitia peugét dakwah. Nyang keudua, ureuëng bantu dakwah. Ahli nyan ureuëng peugét-peugét nyoe, ureuëng jak bak dakwah. Nyoe mandum meurumpok pahala, trok bak ureuëng parkir malam nyoe meurumpok pahala. Nyan dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah keupada buet gét, dakwah keupada buet brok. Meunyoe meunan, meu'en bola, dakwah bak buet brok. Nyang keujeuet mandum meurumpok desya. Nyan trok bak ureuëng parkir nyang geujak jaga Honda nyang bak maén bola, dosa. Pakon? Ya, geujak jaga ata ureuëng bak maksiet. Ridha kepada maksiet, maksiet jih. Alèh nyan judi paleng rayeuk maén bola. Nyan asai ka maén bola teungku meutaroh, leubeh-leubeh maén bak TV neu, nyan padahai meutameuén tanyoe, tapi uroe nyoe malam meutamon ureuëng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk kunci moto. Oh gasien bacut sineuk aneuk kunci Honda. Na nyang gasien lom sineuk aneuk kunci tangen, aneuk kunci gari. Na nyang gasien lom aneuk kunci mantong hana boh, ilèe seupôt aneuk kunci geucok. Nyan bang geudong siap geudong geutumpang geuieng geutanyong soe maén malam nyoe. Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun pinah kah nyak, neuk duek beusimban sigoe. Nyang meunyoe meu'en bola teungoh malam na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyoe poh 2 tapeugoe lôn. Tanyong lé peurumoh keupeue keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureueng inong. Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe bak nyang ka trok malam nyoe? Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh teungoh 3 tapeugoe lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud? Nah, pat takeuwöb. Nyan, bak tahajud hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi meu'en bola na nyang geuamanah. Tapeugoe keu poh-poh 2 keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut di rumoh. Peureulèe that, dan that lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju siap, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid bereh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom? Jadi Cristiano Ronaldo na istilah bak ureueng Aceh, apa do. Jadi watèe geukheun apa do, sang-sang ka do yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh geuh nyoe. Sajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Ah, i Martunih kan? I Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Nyan bangga ureueng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh, manggu. Nyan sang rata lapangan ijak, oh, ma rata ureueng jak poto ngon i Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Ah, padahai ureueng Aceh hantom geuseumiké meunoe. Aci neuduek neuseumiké meunoe. Hai, jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Nah, i Cristiano Ronaldo na tom ijak u dayah malam? Na tom ijak u meuseujid? Meunyoe meunan ho ijak? Teuntèe jih Kristian, jih Kristen, teuntèe ijak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumiké sigoe, Martunih padum goe ka iba u gereja. Nyan ukeue teungku memori si Martunih ka ipasang memori gob. Nyoe lagèe talôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunih ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunih u Banda Aceh. Watèe iwoe Martunih ka jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ah, ukeue ikirém péng lé Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja di Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki. Geuseuôt lé ureueng Aceh nyang na jih bacut lam kawan, ikém nyan peudong gereja nyang ngon parang nyoe kutai, ék punggong neuh. Meunyoe ipeugöt gereja, kutrom bak jumoh, ikon kukon. Uroe nyoe tapeugah jeuet barang kapeue ngon péng talo ureueng Aceh. Jameun kon talo ureueng Aceh ngon péng. Beulanda jameun watèe iba meuriam deungon itimbak ureueng Aceh, bum, itiek aneuk bom, geuplueng ureueng Aceh lam peureudèe trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureueng Aceh. Lam peureudèe trieng geumusoh, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu binéh jalan trieng meuduro sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana ituho seutôt lé Beulanda. Beudôh lé ureueng nyan geuteubiet lé lam peureudèe trieng bak lé geupoh Beulanda. Dudoe seumiké Beulanda han keumah ureueng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Beulanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureueng Aceh, rupanya iba aju péng Grik. Icok péng ting-ting nyang péng Grik teungku, ipasoe lam meuriam, itimbak. Kon lé itimbak ureueng, lam peureudèe trieng itimbak. Bum, itimbak. Keureutam-keureutum ipo péng lam peureudèe trieng. Watèe geujeungök lé ureueng, oh, uma péng lagèe, geukheun bak ureueng Aceh laén, asah parang beutajam. Watée lheueh asah parang kon lét-lét Belanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Belanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam tum talo ureuëng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureuëng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keu meunan. Soe nyang raya su baroekon, tanyoe tameusadeue likot ureuëng nyan, tameusom likot ureuëng nyan. Nyan keuh ureuëng nyan timbak ngon péng. Watée geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka, u Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureuëng watée, "Hai, empat péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma keuh péng sogok-sogok, oke, empat 50." Idéh sogok-sogok barangkaho. Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya sogok-sogok gob keunoe. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ni. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah hareuem hormat Pancasila. Ulama Cina, ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureuëng kheun nyan, ureuëng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureuëng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Mangkai ijok péng, hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue Teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureuëng teken ilée, culok péng 200 miliar. Seuôt ju ka keuh, nggak apa-apa, dirikan aja lah. Ah, tapi jangan besar kali pun. Ah. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Di bawah ma ke. Hai keu teunyata baroesa jih dubna le gereja di Singkil nyang ilegal, nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja na ka teutap. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keuh Teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo peugét gereja di Aceh, i Martunis ka jeuet. Ka jih u dalam paki, ciduk seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe Teungku payah taseumiké geutanyoe ureuëng nyang na di Banda Aceh, bak-bak peumimpin uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martunis nyan, payah tatelepon tayue woe. Si Martunis nyang sajan Cristiano Ronaldo meunyoe na leumboi HP Teungku telepon tapeugah bak Martunis, "Martunis, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bèk lé sajan na padub, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Nah, ni. Meunyoe meunan nyang peureulée peugah, nyang peureulée lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Itu oleh aneuk muda, hai Teungku meu'en bola nyoe untuk olahraga. Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, hana payah peugét rumoh sakét. Asai na ureuëng sakét geuba rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kenapa, Pak, sakit?" "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeung tanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok tanyoe nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat neubi lé Allah. Kamoe Teungku dakwah hana meuteumong olahraga, tapi sehat neubi lé Allah. Tiep-tiep malam kamoe jak, kamoe meujaga, hantom meu-éh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat, meu-15 menit, crôb lé jaga lom. Tapi sehat neubi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk muda, meunoe Teungku, meu'en bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong Teungku, supaya ngat mangat badan. Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureuëng inong geubeudôh beungoh, geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh geuh, uroe cukôp seu-uem lawét nyoe, iteubiet reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureuëng agam geubeudôh beungoh, geucok cangkôi, geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet reuôh. Sidroe ureuëng agam na peurumoh geuteumbon bacut, beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem, iteubiet reuôh. Hana musti main bola. Nyoe malam nyoe, tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi dub noe iteubiet reuôh, seu-uem nyoe. Hana musti meu'en bola. Meunyoe meunan meu'en bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka, tagisa bak soe cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru segelintir, beuôk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Meusi peureulée teungku le lom alasan nyan. Nyang meusi na ureuëng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusi khan malam ék kujaweueb sabe nyan. Ha, enteuk ék lôn bi dali laén lom. Bukai lé. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe, keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem, na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innalladzina kafaru, ureuëng-ureuëng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawa'un, saban. Peue ata saban? A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah. Ureuëng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, nyan hana peue peugah lé. Nyan meunan geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureuëng nyang ka memang ka teutôb até, dak takheun hadis, takheun ayat, hana makna. Keu contoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal, ayat macam, dali macam, mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutap han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukup yo tanyoe. Meunyoe meunan ureuëng nyang tem khanduri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak pak geuchik, pak geuchik abéh di blang, panen tapeugét mulod. Nyan ka persiapan. Tapi meunyoe han tem khanduri mulod, beurangkapeue jeuet tapeugah. Ikanyan lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan na peue peugah lé ureuëng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod. Buka, sineuk. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok tadi bang. Allah Taala watée neupeugét nyang peurtama yoh gohlom geupeugét alam donya, gohlom geupeugét sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugét makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe panyang ceurita, teungku, sampai teubi reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe teungku jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén jiminah-minah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe teungku nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muttalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah? Bak nyang kon nabi lom. Itulah Abdullah, ayah nabi. Iduek ateueh bak muka Abdullah teungku. Abdullah cukup tari ureuëng, iduek nur meutamah tari cukup lagak. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di ceukeue, "Teungku, meunyoe meucahaya bak muka teungku kon ayah nabi mantong, ayah aneuk miet lôn pih meucahaya." Pakon meucahaya? Geupakèk senter ulèe malam geujak eu peulandô. Anyah itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe. Ayah Nabi Abdullah ureuëng cukup tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureuëng hana tari, idong di sampéng Abdullah. Meutamah tari ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng hana tari nyan meutamah tari nunggu. Iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureuëng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neueu teuk manusia model nyoe na deh. Itanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureuëng inong nyang na di ceukeue nyoe jak keudeh Jakarta, dong di sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong di sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Ijih Syahrini, tanyoe Syahrono keudeh beda jak. Nyan lé. Itanyoe meunan ku, meunyoe tadong sampéng ureuëng tari, tanyoe meutamah brok. Sebab igob cit ka tari. Ya, meunan. Ya, meunan biasa manusia. Itanyoe ci neueu satu contoh. Na tom neueu lampu merkuri. Ka lampu nyang watée maté listrik hu keudroe nyan emergency. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan keunan. Watée tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajée tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh keunan. Ban maté uma, tak uma lagak that, golom ka tari, pluek maté lampu, gét salam nyoe. Keunan bak panggong, keunan bak panggong artis, watée meunari artis, pakai lampu nyan bak panggong. Jadi artis watée keunong lé keunong make up, watée ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan. Nyan peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neueu mi, ureueng inong neueu keunoe mandum. Neueu ateueh lôn. Tuha lôn kan. Na tuha. Peungaroh lampu. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureueng laén tari, nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe neuku habéh pungo ureueng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan. Nyang batak-batak bacut nyan dari jauh ju ikheun, "Abdullah! Lihat kemari dong! Sombong banget!" Saboh model ju ikheun ju, "Abdullah! Pin BB-nya berapa?" Ladum kan, nah, "Abdullah! Kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ya, Itali ya. Bak di-add, bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, tanyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn keumeung ceurita keu jahiliyah bacut. Jadi jahiliyah nyan keu ka ikheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. 600 thon Nabi Isa. Tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malée dum manusia. Agam ngon dara ka lagée hewan, han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulée peugah, awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi itulah sebagai Tuhan patong. Jadi nyang kaya-kaya peugét keu Tuhan nyan méuh. Nyang gasien bacut pirak. Oh, gasien lom teupông. Seumah watée ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wét boh idong Tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng Tuhan pajoh, abéh gaki-gaki Tuhan, pak-pak Tuhan ipajoh, Tuhan hana peugah sapeue. Singoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueun teuk. Tapeugah studi banding mandum Meulayu. Jahiliyah ipoh aneuk inong watée lahé. Blak lahé inong. Nyan watée lahé aneuk inong malée aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipéh bak bintéh. Pam bak bintéh. Muprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek, itanom. Na jeuhet jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuhet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuhet bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuk inong? Karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeut that. Fungsi ubeut that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureueng inong, ureueng inong hana teunaga. Tayue jak yak muprang ureueng inong han yo ureueng. Meusi yak muprang ureueng inong ék yo teuh. Peulom ureueng inong tari-tari yak muprang soe nyang ka yo. Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh han. Bak jak peulisi meunoe malam. Selamat malam, Mbak. Malam. Neujeuet kheun dalam noe. Selamat malam, Pak. Siang. Neujeuet. Ha kan? Peulom peulisi badan raya bacut. Selamat malam, Pak. Malam. Dari mana ini, Pak? Dari sini juga, Pak. Mau ke mana ini? Mau ke Langsa, Pak. Surat-surat kendaraannya, Pak. STNK-nya, SIM-nya, Pak. Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan. Iya, iya, iya. Ha, cit yo teuh. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam juga, Dek. Surat-surat kendaraannya, Pak? Nggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek? Ya kan? Han yo. Nyang keu maka ka lheueh jimike lé jahiliyah jameun nyan. Ureueng inong ubeuet that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureueng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai uroe, mulai uroe nyoe, meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureueng inong lhèe macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureueng inong inan tugaih bak lhèe macam. Ci neueu tugaih ureueng inong. Nyang pertama tugaih ureueng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Nyang keudua di dapur, peue tugaih ureueng inong? Magun. Nyang keulhèe di kasur, peue tugaih? Peubuet ceumangkôi. Hai bak kasur peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhèe macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasur tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagèe nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureueng ramé ureueng lam donya hana fungsi meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureueng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, eunteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagèe ureueng seumeubeuet kan, nyoe damir eunteuk iwoe gisa bak thon. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um gu. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watèe 2014 uroe nyan, watèe lôn tuan hi idong nunggu, suak ipileuek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulèe. Nyan dub su'um di Arab. Watèe leupie teuipot angén, hana bak kayèe. Hana meuteun sapat lagèe lam laôt. Si teuipot angén teuga that-that sampai 2015 barosa, reubah kren dum, kana teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dub teuga angén. Jadi watèe ipot angén lagèe nyan leupie nunggu leupie, watèe leupie nyan untuk pertahanan tubuh ijieb di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie ijieb minuman. Aci neueu bak TV watèe meu'en bola keunan. Teuiplueng nyang teuhah bah keu teubiet asap lah bah. Ha, teuipeuhah bah teubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon bungong. Bèk enteuk ka teubayang nyan peue pasai teubiet asap rab bah teuntèe awaknyan teungoh meu'en bola kadang ipiep rukok ngon bungong kon. Leupie. Maka watèe leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulèk nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba beuôt ban duek sab leng ie kan. Pasoe ie lam glah nyan keu seupeurempat sagai, beuôt sagai. Watèe keuneuk jieb ie pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju ijak ju laén. Hana le ijieb, beuôt sagai. Nyan igob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureueng Aceh saboh jerigen sigoe jih. Meuhana teuh taturi meusidroe ureueng. Teuh nyang lé gob langèt ho bang, langèt u yup, lé u yup langèt. Langèt u barôh nyoe. Nyan kalon. Saboh jerigen, meunyoe taplè lam Honda, Honda-Honda mabök. Maka Honda di Aceh le mabök. Honda keunong minuman tian. Ya, Honda meutuwah nyan teungoh mugreb. Tiga-tiga bak jalan. Nyang kon ureueng mabök, Honda-Honda mabök. Bukai lé. Nyoe awak jahiliyah lôn peugah meunoe mabök luar biasa. Ka? Alheuh nyan awak jahiliyah membunuh. Hai aneuk miet jika ipoh meunoe. Imerampok, membunuh. Alheuh nyan jahiliyah memperkosa manusia, iperkosa ureueng lam kawan ramé. Ya, ya, hai dah beuki. Lam kawan ramé perkosa ureueng. Mapakon iperkosa ureueng lam kawan ramé, hana teumpat musom. Di Arab nyan peungeuh, peungeuh laju. Geuteu'oh lé ureueng keu na bak kurma, bak kurma nyan kon di Meukah. Jadi maksud lôn Arab nyan Meukah, bak geupeulahé Nabi. Jadi bak kurma nyan di Madinah. Di Madinah na keubon-keubon kurma. Malah na kurma nyan kurma nyang geupula lé Nabi geuboh nan kurma ajwa. Nyan kurma nyan leubeh meuhai daripada kurma laén. Jadi Meukah na ku. Jadi dari Meukah u Madinah nyan meunyoe ngon moto sekitar 8 jeuem atau 8 jeuem siteungoh. Dari Meukah Madinah. Berarti meunyoe tabayangkan, ka lheueh lôn bayang lé lôn nyang keu dari Banda Aceh keudéh u gampông lôn. Nyan jauh. Jadi dari Banda Aceh nyoe meunyoe neuék moto keudéh bak lôn sekitar 9 jeuem atau 8 jeuem lah meunyoe teuga neupeuplueng moto. Ya, tapi beda nunggu. Di Arab dari Meukah Madinah iplueng moto 130, 120. Nyan cukôp teuga ju iteugon gah ju. Meusti moto lagèe moto, lagèe bak tanyoe Kurnia, Pelangi, Sempati lagèe nyan. Iteugon gah ju 120, keu 120 ju sabe-sabe. Kon lagèe bak tanyoe, bak iteugon, mu 120, siteungoh kilo, weh, tutu. Mu 120, siap, tekongan. Mu 120, heh, leumo. Mu, awak RBT likot. Di Arab hana, di Arab bak iteugon 120, 120 ju. Cakat ju. Watèe lôn sideh uroe nyan, keubeutulan supir nyan ka tuha bacut, geubeudôh dong geuba moto. Geudong meunoe teungku geuteugon gah ju ngon aki ureueng raya panyang, awak Syria. Lôn tanyong, "Antum min aina?" "Syria, Syria." Beuhapat gampông droeneuh Syria. Oh, Syria teungoh karu nyoe ka keupeugah-peugah haba, geubeudôh dong teungku geucok rukok i watèe. Nyang bak watèe bak moto nyan geuna keubah rukok, rukok ôn, siap, palét rukok ôn lom geupiep nyan. Jadi 120 sila geudong nyoe keubah moto nyan. Tapi hana ragu teuh, supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab teungku meusti teungeut, iba moto teungeut, hana yo teureuet lam lueng nyang dub hebat supir idéh. Beda ngon supir Aceh, itanyoe iplueng moto 120, teupet mata siat, blung maju lam lueng, ban jaga ka lam kubu nyoe. Trok lam kubu jaroe meuraba-raba, geutanyong malaikat, "Pakon meuraba-raba that jaroe?" "Rukok lôn ho," tanyong rukok lom. Di Arab, adak teungeut-teungeut han rhot lam lueng, nyang dub hebat supir Arab. Nan teukan han rhot lam lueng, karena hana lueng di Arab. Hoi teuh ho rhot man. Jadi jalan luwah di Arab. Meusti iplueng moto, jih iplueng 10 boh, 30. Ju meunan. Nyan ban hebat jalan gob. Itanyoe jalan tanyoe hana leuh-leuh. Jalan teumpat lam Seulawah hana leuh-leuh jalan. Ma meunyoe lam Seulawah nyang toe ngon Banda Aceh hana leuh ipeugöt, i gampông lôn ipat lapan keu ho 8 jeuem tajak. Pajan ineuk peugöt gampông lôn. Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, maka hana bak kayèe Arab. Maka ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Meunyoe tanyoe na teumpat musom. Ibeudôh aneuk agam saboh icok aneuk dara ipeuduek bak punggong honda. Dudoe di aneuk dara nyan kareuna ka iwa-wa aneuk agam tingat aneuk agam nyoe, nyoe kupeukosa. Tingat ju ho kuba teuma. Dudoe tingat ikuba bak hotel hana péng. Ah, minyeuk honda pih hana ngon boh, tapi buet beujadeh ho kuba, ibalap, blom lam bak ngom. Itanyoe na bak ngom. Ka lam blang nyan jadeh buet. Dalam jumpueng gob jadeh. Belum lam bak pisang jadi. Lam bak meuria pih jadi. Iba binéh laôt, bak binéh pasi ho tajak nyoe ramé that ureuëng, ieu na bak teuke, blum lam bak teuke. Na bui dua boh lam bak teuke, ikheun lé bui agam bak bui inong, teubiet, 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 ka trok bui laén ipai. Ikheun lé bui agam bak bui inong, awaknyan na ijazah, tanyoe hana ijazah, teubiet, teubiet, teubiet. Awaknyan na kuliah teubab. Nah, ni, itanyoe na pat musom. Di Arab hana teumpat musom. Jadi, bai jak syab teungku, awak Arab. Nyoe nyang maksud lôn awak Arab nyoe kon Arab sampai jinoe, Arab jahiliyah nyang meunan. Bèk teuntang ka tapeubrok awak Arab, kon. Awak Arab gét-gét that, gét-gét that awaknyan. Lôn tuan phon trok keudeh, meunan trok teungku nyan awak meukat, teungoh meukat iplah boh timon Taiwan lam toko. Ubé raya boh timon Taiwan teungoh iplah, ipajoh, ieu lôn i luwa deh, ihôi lôn. Eh, ikaweuet lôn, "Haji, ta'al, ta'al, ta'al." Ibah keunoe, keunoe, ilôn lôn eu laén lôn pike soe hôi. Hana ureuëng, lôn tunyok lôn, nyoe ibah, "Na'am, na'am." Trok keunan icok boh timon ubé raya ijok. Lôn mat meunoe ubé raya nunggul baju. Nyan dub gét akai, padahai mituri tan lôn, tapi ihôi ureuëng lam toko, ihôi jok boh timon Taiwan. Di Aceh, ureuëng meukat boh timon Taiwan, han geuhôi ngon geutanyoe. Nyan dub kriet ureuëng Aceh. Lé geuplah-plah geuboh taloe gantung dang. Dak meudeh kan geujok tanyoe, ha, empat teungku boh timon Taiwan, ha, na. Awaknyan gét-gét that akai. Ya. Lôn tuan watée di Meukah nyan, keubeutulan bak saboh malam teungku ka keuh lheueh seumayang mugreb, yak meubloe nyan. Yak bloe teuk seumacam ureuëng meukat meurtabak. Jadi di Arab nyan peue ikheun lé, keubab ikheun. Lagée ureuëng meukat meurtabak. Jadi antri ureuëng dong. Antri na dong antri meu-20 keudeh. Ilôn likot deh. Rupanya awak meukat nyan wuma gabuek teungku, cukôp ramé ureuëng meubloe. Sab, ibungkôh ijok lé, ibungkôh lé. Rupanya na nyang ibungkôh-bungkôh ipasoe lam plastik. Ilôn lôn pike peusanan gob. Rupanya watée ka hék teungku ka ipasoe lam plastik, ibeudôh ureuëng meukat nyoe teungku rot ateueh meja nyang lagée rot ateueh meja jigrob u luwa. Watée jigrob u luwa icok lam plastik, yak bagi teuk ureuëng dari likot deh, jok saboh, saboh, saboh. Padahai tanyoe ta antri untuk tabloe, tapi ka ijok gratis. Ha, ha, ijok, ijok, hadiah, hadiah, hadiah. Aku woe ju kamoe pun dak preh malam, pun tabloe mang kapreh. Ha, ni deh. Nyai dih, gét-gét that akai. Ku ieu tanyoe ka antri, ijok gratis. Itanyoe inoe di Aceh, hawa teuh. Ipeugah sagai, Aceh ka le that peungeuet gam ku. Ci neueu tanyoe, bawang, bawang pre, tapi bloe. Ya kan? Dan nyang nyoe peue bawang pre, nyoe, ban tacok dapu, oi, hana neubayeue goe, bah. Peue cit bah bawang pre? Peunyampoh, peunyampoh jok, tapi mandum bloe. Peue nyoe peunyampoh jok, kon, bloe, bah. Model peungeuet. Nyang keujeuet jinoe trok bak kueh nan, nan kueh bohong, peungeuet gob, ah. Bukai lé. Rupanya nyang lôn keumeung peugah awak Arab nyan teungku bai jak sab limong. Ureuëng lagak-lagak that, tari-tari that awak Arab. Ureuëng raya panyang kulét jih teungku teueng kulét nyoe, kulét seugar-seugar that kulét awaknyan. Pakon? Karena awak Arab nyan makanan gét-gét that. Awak Arab makanan sie pajoh. Jadi sie unta nyan, sie unta teungku ilawok, ilawok ngon ruti, ngon ruti pajoh. Alheuh nyan makanan ureuëng Arab, niet nyang meunyoe taneuk peugah teungku hana nyang mamèh. Makanan awaknyan leumak tabeue meunan. Pakèk susu ju sab, meusti ruti pakèk susu. Ipajoh meunan, ruti-ruti awak Arab nyan meuhi tabeue bacut. Nyang keujeuet awaknyan hana keunong peunyakét mamèh. Taneu-eu awaknyan beulagée tanyoe-tanyoe uroe nyoe hana mamèh, na asam urat, na nyoe, na jih, darah tinggi. Meunyoe kon darah tinggi, darah rendah hana tu'oh, meunyoe kon keuncéng manéh, ka keu keuncéng keu-eueng nyoe. Ya kan? Awak Arab hana seugar-seugar that hi, tijak gak keudeh ku. Pakon lagée adak binatang tu. Binatang lagée unta, siap, ijak unta, siap. Nyan unta sigoe jieb ié teungku 3 minggu beurtahan. Sigoe jieb ié 3 minggu hana payah jieb lé, nyan dub teunaga unta nyan. Sigoe jieb ié 3 minggu pré. Itanyoe moto mantong sigoe teuboh minyeuk, inoe tajak keudeh u tulang cut, lhée goe boh minyeuk. Lhée boh galon payah tadong. Ha, nyan beda. Jih nyang jih unta, sigoe jieb ié 3 minggu jeuet jak ju lam padang pasir, cup-cup ijak uroe cukôp seu, masya Allah. Gab-gab keudeh, nyang keujeuet ureuëng Arab kreueh-kreueh. Ci neueu teuk ureuëng Aceh. Droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, ci neueu teuk ateueh ureuëng Arab. Aci neu ureueng agam Aceh ka loyo-loyo meunan hi meunan. Kiban loyo-loyo dia makanan dia adé ka na. Ma adé ka na keuleumik-leumik han nan. Agar-agar powder dia. Agar-agar engku kan cukup tanggong makanan, taramah hanco, taneuk jép hanco, hana tu'oh beugöt. Nyan jén teuh pasoe lam cupék meunan hék teugon-teugon, habéh hanco, hanco pajoh cit. Nyang keujeuet hi kamoe nyang keu lagèe nyan teuh jak meunan, ayo ayôn, ayo ayôn, meunurot agar-agar makanan. Jadi awak Arab engku sab ijak limong, limong bibir raya sab ijak. Ganteng-ganteng that awak Arab engku, ganteng. Lôn, nyoe lakèe meu'ah. Lôn sampai malam nyoe galom pernah di Aceh lôn lakèe dong putô ngon gob, nyan galom. Hantom pernah lôn peugah hai, neudong putô sampéng lôn sigoe, hantom. I gob dong lakèe dong putô ngon lôn ramé engku. Ha, walaupun lagèe nyoe hi tu kan. Tapi na ureueng dum jak lakèe dong putô, teungku jeuet dong putô, jeuet, jeuet, jeuet lôn peugah, aneuk miet muda na pernah. Tapi lôn hantom pernah lôn lakèe dong ngon gob. Tapi watèe trok u Arab, roh lôn lakèe dong putô ngon awak Arab. Nyan dub ganteng awak Arab. Lôn kalon, i meukat, pakèk bajèe jubah, idong mancong meubrewok, cukup ganteng, pakèk surban. Roh lôn kheun bak awak Arab nyan, "Akhi, khamra wahid." Wahid nyan kon ngon Teungku Wahid, beutôi. Wahid satu bahasa Arab. Ha, wahid satu bahasa Arab. Jadi tanyoe teungku uroe nyoe tameurunoe bak dayah kan wahidun satu, ya. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, trok bak asyaratun, trok bak alfun, gitu kan? Ah, itanyoe nyang tameurunoe wahidun laju. Sebenarnya dalam huruf na angka terkecil diyueb satu. Kosong, nol. Nyoe nol nyoe bahasa Arab wata. Ilôn sampai malam nyoe na kudeungoe. Jadi lôn tuan pernah gadôh, tinggai aneuk gunci hotel. Jadi watèe nyan nomor hotel nyan 075. Jadi kan tujoh ka jitakheun sab'ah khamsah, tujoh limong meusti kan. Tapi kosong nyoe patat aneuk kheun. Bahasa Arab. Sampai lôn jak lôn peuleumah bak awak Arab nyan, hantom peugöt, lôn peugöt teuk jaroe meunoe bulat. Ah, lôn peugah, meunoe peugah, "Iya, jok leumui limong." Rupanya bulat ka limong bahasa Arab. Buka kon nyan, la, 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 lôn peugah, lôn kon. Dudoe ka hék, teumiki kiban takheun kosong hantom tameurunoe bak dayah. Dudoe hai lôn pike lé na polpen, lôn lakèe polpen lôn tuléh nan. Oh, zero, zero, ikheun bahasa Inggris. Zero, zero. Yes, kutu sikrek. Ka keu nyoe ju. Bukai lé. Nyang keujeuet payah meurunoe bahasa Arab, ya. Bahasa Arab penting. Beujeuet bahasa Arab. Meunyoe han jeuet bahasa Arab, nyang di Arab meuramah teuh. Le that meuramah, meunyoe peulom hana ureueng bimbing kan. Biasa tanyoe ureueng Aceh lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe persatuan bak peugah sagai, bak peubuet kon. Meunyoe bak peugah persatuan ureueng Aceh, ya, peugah persatuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh. Na kheueh nyoe bansa Aceh uroe nyoe. Lagèe saboh ma, saboh yah teuh. Leubeh teuh. Nyang bak peugah saboh ma, saboh yah. Padahai saboh ma, saboh yah meupaké cit. Meunyoe tapareksa ureueng peugah nyan ngon kak gah na gèt nyan. Ngon ma gah na paih. Kiban saboh ma, saboh yah. Geutanyoe maté saboh siôn keureunda. Siat saboh keureunda, siôn keureunda, saboh siôn ya jak gafan saboh keureunda. Ya, bak peugah. Siôn gafan saboh keureunda. Nyan meunyoe tsunami. Saboh plastik ramé-ramé, saboh kubu lôk ramé-ramé. Meunyoe kon tsunami, soe nyang ka ilham? Nyan, dia bak tapeugah biasa, bak peubuet kon. Watèe trok u Arab, awak Jawa, Teungku, awak Jawa nyoe payah taakui, sabab beutôi gob, nyang beutôi teutap beutôi nyoe. Nabi Muhammad taperingati malam nyoe kon ureueng Aceh nyoe. Nabi Muhammad nyoe ureueng Arab. Taseutôt Nabi Muhammad peue kareuna ureueng Arab, peue kareuna beutôi? Kareuna beutôi, kon kareuna ureueng Arab. Meunyoe taseutôt ureueng Arab, Abu Lahab pih Arab. Abu Jahai pih Arab. Pakon hana taseutôt Abu Lahab, Abu Jahai? Kareuna hana beutôi. Meunyoe meunan soe nyang beutôi taseutôt? Taseutôt Nabi Muhammad kon kareuna ureueng Arab, kareuna beutôi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe nyang beutôi pakon adak Jawa pih payah tapatéh. Hai, awak Jawa. Icok ija meusi ijo, ikat ju bak ulèe. Contoh. Watèe jikat ija Teungku ijo, meunyoe ijo, ijo mandum, meunyoe mirah, mirah mandum. Ija aju Teungku. Ija aju. Meusi 50, bai 50 ija mirah mandum. Nyan han gadôh. Sabai jak Teungku asai dak ija mirah mandum nyan awak nyan meusi. Ureueng Aceh kon. Ban geutreun moto ka meusi preuk gadôh. Nyang geumat ju nyang na peurumoh droe geuhu peurumoh droe laju, nyang mak droe geuba laju, nyan na eu ateueh gob. Meunyoe na peurumoh geuhu peurumoh, geukheun bak peurumoh, i peurumoh kadang ban trok ka geuheu keudeh keunoe, geukheun lom. Tinggi, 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 tinggi. Keunoe jak. Di tanoh hareuem keu peurumoh keu tinggi, tinggi kheun. Geuhu ju. Watée geujak rupanya meutrok teungku meuseujid, dikeue Masjidil Haram nyan manusia teungku meunyoe musém haji. Lagée ie raya ju. Lagée ie raya manusia, lagée tsunami ureuëng plueng keunan nyang keu lagée nyan lam Masjidil Haram. Ban trok keunan geukalon teuh ureuëng keudeh ijak, keudeh ijak, meuhana geutoho jak dilée. Geukheun bak peurumoh geuh, "Ho tajak lom." Geutôi peurumoh, "Ho, mi lôn pih nyoe barô kujak." Dudoe ka hana geutoho jak meugeudua teuh. Geuduek ka hék, geuduek geukheun bak peurumoh, "Nyoe ho tajak, teuma na meuho jak, awak." Geukheun lé peurumoh, "Ho jalan teuma geutoho pih talé." Ho jalan tawoe, ho nyan nangka. Rupanya ka deuk geuba geudong-dong nyan geukheun teuk. Kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Watée geujak dakwah geudeungoe teungku peugah bak na Fatihah. Fatihah nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Berarti tinggai keu jalan nyan siratal mustaqim. Jadi na awak Arab sidroe geucukeh keu awak Arab. Geucukeh awak Arab, geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. Ieu lé awak Arab, podah. Cukeh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi lagée nyan, "Amin." Gara-gara hana meuho jalan. Di Masjidil Haram, di Masjidil Haram nyan teungku kan, meusti ureuëng i luwa kan, ureuëng ka peunoh i dalam. Nyan i dalam itôb ju bak pintoe bageue sah. Bak pintoe meuseujid ka itôb, idong polisi ju hanjeuet tamong lé. I luwa deungon nyang lagée nyoe. I luwa lagée padat that-that. Jadi untuk sebagai ngat mudah ureuëng geuteubiet-teubiet tamong, ié buka jalan. Jadi di Arab nyan sering meunoe kheun. Di Mekah ya, di Mekah meunoe kheun ijak polisi, "Haji, tarik, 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 tarik." Jadi tariqun jalan. Jadi tarik ibu, jalan, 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 jalan. Bék duek bak jalan. Ya meunan nyan. Jadi na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat bak jaroe polisi geutarek tu. Arak itumbok lé polisi. Geunyang geupike tarik, tarik, tarik jaroe nyan. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang teungoh lôn peugah bunoe keu jahiliyah. Jadi awak Arab nyan lagak-lagak anggô. Nyang keu maka lôn peugah bunoe awak Arab, ilôn sampoe lôn lakée putôh ngon awak Arab. Lôn kheun bak awak Arab, "Akhi." Akhi nyan kan saudaraku nyoe basa geutanyoe kan. Syedara nyoe basa Aceh kan, syedara. Ha, meunan. "Akhi, khamra wahid." Jeuet poto sigoe. Ha, lôn peugah bak jih. Iseuôt lé awak Arab nyan, "Tafadhal, tafadhal, Haji, ta'al, ta'al." Keunoe neujak, keunoe neujak. Lôn jak lôn jak dong ju sampéng jih iwa ju lôn, ium ju meununggu. Padahai lôn hana lôn turi jih, jih pih hana turi lôn. Tapi meunan siap trok lôn iwa ju lôn. Lôn yue poto ju sigoe, cret poto. Lôn kalon bak poto soe ganteng dua lôn, rupanya bibi ganteng jih. Itanyoe cit hana ganteng, tadong di sampéng jih, keu meutamah gaya ba cuba ba cerita bunoe. Keu lagée itangén tapeudong sampéng Fortune. Meukleh. Ada meucit RV sampéng Fortune, mungkin adik abang nyoe itangén di sampéng Fortune lôn gari ka, keu hana muphom ju. Ka keu ijak awak Arab limong, siap ijak limong. Ikalon ju aneuk dara di saboh. Aneuk dara Arab cukup dari-dari, cukup lagak-lagak. Awak Arab tamita lam itam hana, putéh-putéh mandum, putéh kunéng kulét. Nyang keu nyang galom-galom jak haji jak aju kan. Mita péng jak aju trok deh, hana peubuet haji itam, entat eu-eu awak Arab mantong kawoe peunggai. Ya kan? Lagak-lagak that awak Arab. Nyang muka itôb, lainong meunoe, meunyoe lawét nyoe, kan? Itôb muka, sam itôb muka. Watée itôb muka, mata deuh. Nyoe watée itôb brat keu nyoe meujungkat. Pakon meujungkat ija nyoe? Karena boh idong mancung-mancung that. Nyang boh idong awak Arab tamita lam pesek, tameukaôi dua boh leumo hana barang. Ilôn ka lheueh lôn teumike, meunyoe tameukawen ngon awak Arab, nyan 15 mayam méuh, kon jeuleumé jih, boh idong mantong ibi. Nyan dub tari that boh idong, kon lagée geutanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh, teuta-eu badan rak likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban ta-eu rak keue, la ilaha illallah, boh idong lagée lapék duek gari rot lam ie. Akeumang meunan. Hai tanyoe batée-batée giok na di dalam. Awak inong Arab tari-tari that, Teungku, nyan syab, deuh mata nyoe, mata ipakèk ceulak, ceulak jih agak itam bacut na kan. Nyoe bak brôk mata ipakèk, peue kheun ata ureueng inong, shadow, shadow biru meunan, ureueng kuneng, ureueng putéh kuneng, peukeunong biru, inoe kan cukup lagak ureueng. Lagak that-that. Bèk na peubuet lé droeneuh. Itanyoe teuk ka tajak boh biru cit, itanyoe kulét itam ka ku biru dongkor hi. Atai tanyoe kan bak meu-eu-eu nunggu kan? Bak meu-eu, bak tapike asai ka lagak bak gob, lagak bak droe teuh, padahai kon. Ureueng Aceh ka jameun ka geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Nyan ka peungaturan jameun nyan, ka jameun geuatu. Tajak beulaku linggang, artinya droe meunurot linggang droe teuh, tapinggang meunurot ija. Artinya meunurot nyan, tangui beulaku tuboh, meunyoe tuboh tanyoe teumbon, beuraya baya pakaian. Itanyoe kan meubalek. Tumbon ubé raya, ureueng kok tumbon, geusok siluweue cukôp keutah. Man teuh jeuet geujak. Keunong siluweue li cukôp rapat, ureueng kok tumbon, kan sireng taeu tanyoe nyoe, geujak meunan-meunan rapat lagèe robot geujak. Ukuran rapat punggong geutot geuntot, hai teubiet lé geuntot. Itanyoe hana tatu'oh. Ban taeu ban tapike lagak bak gob, ka lagak bak tanyoe. Di ureueng Arab, meusi ureueng putéh kuneng, nyan sang nyoe teubayang, geunyoi ipakèk kawat igoe itam, kok lagak. Ipakèk kawat igoe, icèt ukèe itam. Pakon icèt ukèe itam? Ureueng kuneng. Itanyoe uroe nyoe kulét itam, tapakèk kawat igoe itam, tabroh iceulak mata itam, bak mata inoe biru, alèh nyan ukèe itam, kawat igoe itam, meulagèe King Kong teuh. Teugeujak keu lagèe mawah hi meunan. Ka meubalek. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bah ijak awak Arab seungoh ieu ni inong saboh kub lagak ideh ngon ayah ijak. Icukéh jungon ni, ituléh itunyok keudeh, "Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik." Teuh nyang bak ngon ni, "Jamilah," isu lé ngon, "Jamilah, Jamilah, cantik, cantik." Teuh nyang bak ngon, "Hambo, hambo," ikheun lé ngon. Nyan hambo basa Arab hana tu'oh nyan. Benten teuh nyang basa Arab kiban ku hana tu'oh, lôn pih hana tu'oh hambo. Ijak aju keunan, watèe ijak nyan, na ayah, irupah ju yah. Mai peukosa yah itu kukon, ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong geureubang-geureubong ipoh yah, watèe yah jih han ék geulawan lé, peukosa ju aneuk keu lam kawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga deungku ka keu reubah ju nyan geumo ju. Ipeukosa ju aneuk geuh, itu na paléh jahiliyah. Pané paléh. Hana paléh, awai paléh jinoe, pané na paléh jahiliyah, na nyang paléh lom. Aci neueu eunteuk lôn ulang, bukai lé, bèk panyang that lôn peugah, taulang ju. Meunyoe meunan neueu teuk, peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum. Ka, satu contoh, neueu geuulang. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh gunong. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh, soe-soe nyang eu khém. Ateueh gunong bot. Lagèe malam nyoe peugöt bot ikeue meuseujid. Nyoe kan aneh, ya. Bak nyang han trok ie tapeugöt bot. Itulah pekerjaan Nabi Nuh. Nabi Nuh pakon geupeugöt bot ateueh gunong? Karena beliau berdakwah kepada umatnya. Meunyoe meunan pakon peugöt bot malam nyoe ateueh nyoe, nyoe ureueng nyoe pih teungoh geudakwah keu tanyoe mandum. Maka Nabi Nuh watèe geupeugöt bot, teungku, soe-soe nyang eu khém, iteumeung ureueng igeusuek bak rueng Nabi Nuh. Noh, manyang that peugöt bot. Na ureueng nyang kheun, "Noh, meunyoe éh nan manyang ka peugöt bot nyan ie noh, barô trok keunan ngon ciriak payah taba." Pané ie keunan ateueh gunong. Mandum peukhém Nabi Nuh. Akhirnya teungku beudôh ureueng mandum jak keunan, jak tôk èk lam betra Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh itôh èk. Han ék jijek lé Nabi Nuh itôh èk lam bot. Beudôh ureueng ramé-ramé jak tôk èk keunan. Ipakat ureueng-ureueng buta, ipeugah bak ureueng buta, "Droeneuh hana neujak tôk èk lam bot sinoe sigoe." Geujaweueb lé ureueng buta, "Hawa-hawa that, tapi hana kutuho jak." Teuôt lé ureueng laén, "Ka meunyoe neutem jak kamoe ba, kujak," geusok. Nyan, meunyoe bak maksiet buta geujak. Maka icok teuk ureueng-ureueng buta iba lam bot. Watèe trok lam bot, ék cukôp jai ka. Geujak ureueng buta bak galak that nunggu. Geusut jiluweue hana geu-eu teuga, peue geu-eu teuma hantu. Watèe geuneuk duek meunoe, watèe geuneuk duek mupok punggong ngon bitéh, bitéh bot nyan, bitéh bitra. Watèe mupok punggong, meuteugom teuk ukeue, bum teucrup lam ék keudéh. Peunoh ék bak muka. Sira geubeudôh geurudah-rudah ék. Puh, puh. Ah. Keueung bacut. Aléh campli hana céh ipéh. Geusampôh-sampôh muka. Geusampôh muka, sira geusampôh pép-pép. Nyoe basa tanyoe meunoe kheun. That gleh nèk geuh. Barokon ék mata lam mata. Nyoe ka meubalek ék punggong lam mata. Rupanya watèe geusampôh-sampôh, abéh geusampôh mandum, ban abéh geusampôh nunggu, ka puléh. Ka jeuet keumalon lom. Bang geu-eu that ramé keu ureueng lam bot. Oma ramé dah ka. Puék jiluweue paga-paga. Igob ka hék ieu kan baru puék. Rupanya ék ka jeuet keu ubat. Beudôh mandum nyang capiek ka puléh, nyang supak ka puléh, beudôh woe teuk. Itanyong lé ureueng. Hai, ka puléh ni laga? Ka, pat meuteumé ubat? Lam bot sinoe, peue ubat? Ék. Nyan, hana teujalok teuh ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata malam nyoe, teuk woe rumoh cok ék boh juga muka. Ha, ka hana jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki. Rupanya ureueng capiek ka puléh, ureueng budok ka puléh, ureueng-ureueng macam peunyakét ka abéh puléh, ka keuh akhirnya beudôh ureueng mandum ramé-ramé jak lom lam bitra Nabi Nuh keu lé atô ék, jak eungkôt ék lom. Cok ék puwoe, pasoe lam umpang, pasoe lam plastik puwoe, na nyang ka teulat trok bacut geukheun. Hai. Kan geu-eu hana lé ék geukheun bak ngon, geutak gleh ku awaknyan. Model hana tinggai u likot. Leuna keudroe ka tuwoe keudroe. Ndak meudeh hana ikeubah, hana ikeubah ék kreueh ék cirek keunong bacut. Ka habéh ék. Su'ut sidroe lam kawan, peue tam pép-pép cit ka habéh. Man kiban cara teuma, cicok puréh cungke tata lalung ki. Su'ut sidroe teuk lam kawan, adak tacungke, ha, habéh. Kiban cit, angkot ié tarah keudeh. Mah hana ié, lam gampông tacok. Angkot ié lam gampông jak teukeudeh teugle rah bot Nabi Nuh, ramé-ramé rah. Watèe lheueh rah cok lap, ramah, hai nyan cupat, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong, mak kubatok ka 3 minggu hana glah." Ka puwoe ié trok u rumoh ka keujieb ié nyan. Nyoe kon ié ék, ié aqua. Man cerita jih lam bot cit. Tapi nyoe kon duplikat jih. Rupanya teungku ka keuh uroe malam, uroe malam ureueng rah, gleh bitra Nabi Nuh meukilat lagi leubeh bak inyéh lé utôh. Watèe ka gleh mandum, Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureueng-ureueng meuiman ék lam bot donya lôn keumeuk peulham." Nabi Nuh geupeugah bak ureueng mandum, "Soe mantong nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam bot, donya geumeuk peulham lé Allah, ék laju bagah-bagah." Beudôh ureueng meuiman ék laju teungku hana ramé, na saboh seujarah geupeugah tok 100 droe, 50 droe ureueng agam, 50 droe ureueng inong. Ka keuh watèe trok dalam ka abéh mandum, geukheun Nabi Nuh geutanyong bak ureueng agam, "Ureueng agam ka abéh mandum?" Geutanyong lam bot, bot raya kon ubinoe. That raya bot. Nyang ka abéh mandum, geusok lé ureueng agam, "Ka, ka, ka, ka." "Bang Li na keuh?" "Na, nyang pang ngon si Hasan dua ku." "Bang Cam ho geuh?" "Lôn ngon Idris nyang pang ho." "Bang Husen na keuh?" "Na, na, na." "Lôn ngon Mak Nu." Abéh geutanyong mandum. Ka abéh mandum, ka i Marjuki na, na cit, ngon soe, ngon i Maun. Geutanyong Nabi Nuh, "Aneuk lôn si Kanaan na? Aneuk lôn si Kanaan?" Geujaweueb lé ureueng, "Hana, hana, kamoe pakat na, tapi keudeh ijak." Masya Allah, nyan keuh barô rhot ié mata Nabi Nuh. Geutanyong bak ureueng inong, "Ureueng inong ka abéh mandum?" "Ka." "Kak Ni na geuék?" "Ilôn nyang pat ngon si Mah." "Kak Yam ho geuh?" "Lôn ngon si Cah." "Kak Nabon, Kak Nabon na geuék?" Lôn ngon si Indon. Abéh geudeng mandum geudeng, peurumoh lôn na lam kawan. Hana, kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan. Bruem ie mata Nabi Nuh. Meugeudeng teuk Nabi Nuh teungku bak bot. Geudeng bak bot meugeuhôi teuk aneuk. Ya bunayya. Maraya that geuhôi keu teungku. Nabi Nuh ateueh glé, aneuk geuh lam gampông. Meunyoe hana raya geumeusu ka hana deungoe. Droeneuh nyan-nyan tanyong, man dakwah droeneuh. Nyoe bôk-bôk ka tapeugah keu cuntoh mantong tanyong. Ya bunayya. Irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Oh, aneuk, bak até jantong. Jak sajan lôn, ék lam betra, bèk lé tadong ngon ureueng gampông, tan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah besertaku nak, wala takun ma'al kafirin, gata bèk taseutôt kafé nyan. Bèk taseutôt lé ureueng gampông awak nyang ka kafé. Teunyata teungku, dari jaoh jiseuôt aneuk Nabi Nuh, "Ayah! Lôn kumé ateueh bak kayèe, Ayah! Aneuk! Bak bak kayèe lham mandum aneuk! Han, Ayah! Kué ateueh gunong, Ayah! Gunong-gunong lham aneuk! Han, Ayah! Keunoe aneuk! Keunoe, Ayah!" Teuingat Nabi Nuh, tapakat jih keunoe, pakat lôn keunan. Maka brum ie mata Nabi Nuh, Nabi Nuh geukheun bak aneuk, "Wahai anakku, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, Nak. Semenjak kecil, Nak, kau kusayang. Tapi kenapa hari ini, Nak, setelah kau dewasa, Nak, kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata kita tidak bersama, Nak. Mungkin Allah tidak memberikan hidayah kepadamu, Nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal kepada jaroe Nabi Nuh, selamat tinggal anakku. Kita tidak akan berjumpa lagi, Nak." Geubeudôh Nabi Nuh meugeuhôi teuk peurumoh. "Oh my darling, come on, let's go." Hai bahasa ureueng cok keu. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan sirna, semua akan binasa. Terkecuali kita naik ke dalam betra. Oh my darling, come on, let's go." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh dari jaoh, "Bang Nuh." Hai meunyoe bahasa tanyoe mah. "Neujak aju droeneuh. Lôn kumeu'èe ateueh bak kayèe manyang." "Hai, bak bak kayèe lham." "Han, kuék encong gunong, kuék ateueh glé." "Glé-glé lham mandum." "Han." Maka watèe geukheun meunan, ie mata Nabi Nuh keumbali meunetes. "Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan, kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal. Geutôi lé peurumoh Nabi Nuh, nyoe basa nyoe, "Bang Nuh, gôt-gôt panyang iku, geulungku panyang mata." Lam aneuk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh dalam ie. Meunyoe meunan payah that pakat aneuk ngon peurumoh bak agama. Nyang keu contoh, maka pakon malam nyoe geupeugah buet. Tanda payah that pakat ureuëng lam meuseujid. Ha, lam meuseujid. Pakon payah lagée ceurita Nabi Nuh. Aci watée mugreb, iazan di meuseujid. Meunoe iazan, bèk neueu tulông ka tiep-tiep malam, ka 100 malam leubeh dakwah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aneuk meusti lagée nyan ureuëng azan, ka ibeudôh bulée teuh kan? Na ibeudôh bulée? Hana. Kadang meubulée tan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aci watée mugreb lagée nyan azan, tadong bak pintoe meulasah atawa bak pintoe meuseujid, tahôi that aneuk. Aneuk! Lôn bak pintoe meuseujid. Isoe lé aneuk, "Ayah! Lôn bak gon bola." Keunoe aneuk! Keunoe ayah! Han kajak keunoe teulah aneuk! Han jak keunoe teulah ayah! Uroe nyoe final! Tanyoe lawan lam rabo ayah! Lam rabo. Tapike Real Madrid lawan, rupanya lam rabo lawan. Lheueh bloe limong hana meutoe bayeue. Nyan, payah that-that, mugreb jih di bak lapangan. Tabeudôh tacok kayée, talét jih nyang gura. Na ureuëng geucok kayée geujak lét aneuk lam lapangan. Geukheun bak aneuk dua boh aneuk geuh. Ma keuh inoe hana mantong lam lapangan bola, hana kateupeue jak u dayah keudeh. Untông aneuk bangai. Meunyoe aneuk carông icok kayée lam raya, ilét yah ilom. Icok kayée lam raya ikheun, ma aneuk, droeneuh pih hantom neujak u dayah seumeu udeb neuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahôi peurumoh, "Peurumoh, eh! Lôn bak pintoe meulasah." Geutôi lé peurumoh, "Lôn bak geurupoh iték." Aneuk iték dua aneuk teuh hana iwoe. Aléh keucok lé meuruwa. Nampak satu, seupôt singoh bicok gata. Ha, ni. Meunyoe meunan payah that bak tapeugah aneuk ngon peurumoh lam agama. Hai. Meunyoe tapeuriksa ureuëng, tapeuriksa KK lam gampông nyoe padum boh KK, tapeuriksa ureuëng nyang wajéb seumayang padum reutôh droe, kon 300 lôn tuan rasa ribée pih na. Tapi ci neueu, adak meudeh teungku, watée mugreb, watée isya, bék ramé that tajak u meuseujid, saboh rumoh lhée mantong. Saboh rumoh lhée droe, lhée droe jak u meuseujid, lôn tuan rasa ubena meuseujid hana lôt. Meunyoe lhée mantong tajak. Tapi teunyata watée tapeuriksa meuseujid, kon lhée geujak, lhée geuh meuseujid. Laén mandum rumoh. Ha, leubeh-leubeh suboh watée nyoe. Meunyoe suboh, meunyoe peuteukeudi na ujeuen bacut, lagée peugah pengumuman, "Pengumuman untuk pagi ini masjid ditutup sementara." Hana ureuëng meuseujid. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan dudoe Nabi Nuh teungku lam, abéh lam mandum. Nyan keuh, aci neueu kisah Nabi Nuh ka geuulang beugalom. Ka geuulang beugalom. Ka geupeugét tsunami lé Allah. Dubna neueu tsunami bot-bot ateueh rumoh gob ipat lam pulo. Meunyoe meunan ka geuulang lé Allah. Ci neueu lom, nyoe geureli mandum. Alheuh nyan masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut nyoe ceurita biet-biet sapo, biet-biet sapo. Untuk ceurita keu Nabi Muhammad nyoe panyang ceurita. Geupeugah panitia bunoe po lhée geuyue piôh ju. Jeuet? Siap? Ék neutreun? Hana woe? Bit hana woe? Lôn lé woe. Bukai lé. Nabi Lut, Nabi Lut imeuzina agam ngon agam, inong ngon inong. Maka watée meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, ureuëng ka Arab mandum lagée nyan, maka Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut, geugom lé Allah, maté mandum. Uroe nyoe neueu ka mulai jiulang lom watée nyan. Ka jiulang. Uroe jih kan tadeungoe di Belanda na teungku masalah agam ngon agam meukawen, inong ngon inong, istilah bahasa ureuëng nyoe, meunyoe agam ngon agam iboh nan kaum gay kheun. Meunyoe inong ngon inong lesbi kan. Tapi uroe nyoe ka na di Indonesia. Maka nyoe ka sibuk uroe nyoe ngon LGBT kheun. Bak-bak media sosial uroe nyoe ka na ipeugah nyan, bak-bak Facebook, teuta-eu ka na nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi. Agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungken akan geucok geubalek lé Tuhan. Cuman tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong. Preh mantong na nyan. Malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureuëng agam, geupeugah ureuëng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureuëng agam kreueh, geupeugah ureuëng inong leumbut. Jadi watée meusapat kreueh ngon leumbut, nyang keuh inan mangat. Meunoe cuntoh, bék na teumike ho laén. Aci neueu lôn meupeugah watée meusapat kreueh ngon leumbut, sidroe ureuëng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neueu kreueh keunong busa leumbut, siab taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh. Keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah trieng duroe, beuna duroe-duroe. Ban taduek pluek ilok duroe lam punggong teubli na mata. Maka Allah Taala geupeugah ureuëng agam kreueh, ureuëng inong leumbut. Maka dalam rumoh tangga geutanyoe teungku adak karu-karu han sampai bicah rumoh tangga. Iji ata kreueh ngon ata leumbut. Beumeunan jih. Lagée tanyoe teungku kaso leumbut, tamita ngon péh kaso beukreueh. Awé tapoh geudubuk, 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 han anco kaso, seubab jih leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh. Kaso kaca teungku tacok kayée pam tapéh anco kaca aju teungku sigoe péh. Maka ci neueu ureuëng agam ngon ureuëng inong dalam rumoh tangga. Ban watée geuwoe lakoe meusi siab, lakoe hék that geuwoe poh 1 uroe, geukheun bak peurumoh, boh bu. Beutôi peurumoh, "Hana masak bu lom." "Mah hana masak bu, peue cit kajak ho kajak kah?" "Maté lampu bunoe." "Meunyoe kahu kah?" "Angkeu kujak kudé." "Mah kinoe hana masak bu." Geubeudôh ureuëng agam, tuam geutampa ureuëng inong. Nyan até geutampa tugaih ureuëng inong mau teungku. Pakon? Karena ureuëng inong leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh, meusi agam ngon agam. Tuam tatampa. Soal agam na beutôi, ma keu tuam tampa lom. Nyan na meujan aman rumoh tangga. Ureuëng inong asai keunong poh tugaih geuh nyan moe. Ureuëng inong moe lhée boh irama. Lagée irama ureuëng beuet. Irama ureuëng beuet jameun teungku irama leumbut, irama jameun. Meunoe ureuëng beuet jameun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Irama jameun. Tapi meunyoe irama lawét nyoe pane jak pakai lom irama nyan. Irama lawét nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kreueh irama. Mai lôn lah hai meutuléh ka hék that. Nah, nyang keu irama ureuëng inong moe. Dua. Paléng-paléng iteubiet su lhée krek. Watée keunong lakoe paléh. Poh gok geupoh bui. Iteubiet su jurus pamungkas terakhir, neujé keudeh lôn. Tu jurus pamungkas. Nyan ilawan lé jurus nyan. Neucre keudeh lôn. Nah, ni, meusti teukeudi baik geubrat geupoh. Puam, geupoh lé lakoe. Nyan paleng-paleng iteubiet su lom. Neubantu, bantu, bantu, ka maté ku, ka maté ku. Geujak Pak Geuchik. Watée trok Pak Geuchik, geutok-tok pintoe lé Pak Geuchik. Bila peureulée geutok pintoe, brum, geutok pintoe. Nyan geujak geudeuet lakoe lé. Hoi! Kapoh peurumoh keuh, peugah-peugah lé. Hana utak kapoh peurumoh keuh lagée kapoh binatang. Keu nyoe pala dai Pak Geuchik hai. Inoe hai tawoe hana ipeuduek bu, ka saba. Keu nyoe inoe hai ka inoe hai. Ika baroekon ék ka teundeuk, masih uroe nyoe ék ka teundeuk. Keu nyoe pala ka seungab. Lôn Geuchik. Nyang keu lôn masyarakat. Nyang keu ka jipeuet droe keu masyarakat. Nyang ka lôn Geuchik. Lôn na SK. Kah masyarakat hana SK. Oh nyoe Pak Geuchik. Beutôi peurumoh hana Pak Geuchik. Tapi geupoh lôn kuteuk seungab. Lôn teuti tapi keuneuk poh lôn Pak Geuchik. Nyoe kupeugah bak droeneuh Pak Geuchik. Keu nyoe phon Pak Geuchik. Tapi geupoh baroekon kutak ka seungab. Bak droeneuh kupeugah ka seungab ka kuteupeue. Keu nyoe ka seungab. Aku teuntèe Pak Geuchik ka jak rumoh lôn lé nyoe ka teuntèe. Keudeh jak. Geukheun bak lakoe, ka jak ulèe lé. Ka peuleupi ulèe ka bacut ka poh peurumoh ka beurangkaho. Ka nyoe pala ko Pak Geuchik. Ha ni. Atau paleng kureueng tacok peurumoh taba ju keudeh seungab. Ha ni karena saboh kreueh saboh leumbot. Na ureueng peudamé. Tapi ci meukawen agam ngon agam lagèe-lagèe lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka meulayi meukawen agam ngon agam. Ci neu-eu teuk meunyoe teukeujeuet keujadian lam gampông nyoe. Nyang saboh agam ureueng Cakeueng, peukeurjaan tarék RBT. Saboh teuk ureueng lam Rabo, peukeurjaan EU. Meukawen dua geuh sabe-sabe hana paih geuh meusti tapeugah. Hai hana paih keureuja bacut. Meukawen dua geuh ban geuwoe paih po sa ban dua geuwoe. Saboh tarék RBT, saboh EU. Ka hana soe peuduek bu. Geukheun lé ureueng nyang woe EU, peuduek bu ikah. Geutôi lé ureueng tarék RBT, kèe rab maté ureueng tarék RBT, uroe ko tuwom. Peuduek bu ikah, geutôi lé awak lam Rabo, kèe 30 bak ko bak uroe nyoe rab teusét lidah ko. Peuduek ikah, hana meusoe peuduek bu nyan. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu, nyoe peue taneuk kheun? Ban taneuk kheun gata inong, geutôi dara deh, oh bèk ka pinah inong kèe, kèe agam geutôi jih luweue. Sabe-sabe agam. Hana jeuet keu bu nyan. Meunyoe ban dua jeuet keurati lom, geurudum, geurudum, bum lé dua, geutôi peublah. Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, sabar, sabar, sabar. Ban dua agam imat Teungku Imum, ilhat ju bak labang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe jah meunan. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lheueh kamoe meulhö barô peutreun. Geujak Pak Geuchik, "Ho, ho, ho, saba, saba," tung misoh Pak Geuchik. Imat Pak Geuchik dua-dua, rak jeunila, bum, meuluak, cok Pak Geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali Pak Geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang keu AK-47, ju saya tamong, brrrr, tembak aju. Maté bandua aman. Ha, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watèe tameukawen agam saboh ngon inong saboh lahé aneuk. Watèe lahé aneuk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureueng Islam sabe-sabe lahé ureueng Islam, donya trép kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita donya ka toe kiamat, donya ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda donya ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe bak dakwah. Geutanyong lé sidroe ureueng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda. Pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih geutanyong, geujaweueb, "Hom, hana kutujan, jih lôn." Nyan tanda-tanda. Nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka lheueh deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watèe lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah. Meuseuti lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugöt mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan, leuhô asa kan bak mata uroe, ilôb mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan Teungku tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Ada ijak meunoe Teungku. Makna jih hana watèe, hana watèe seumayang. Nyoe meusti leuhô inoe Teungku, sab leuhô nyang ijak ju, meusti leuhô bak tanyoe. Nah, leuhô bak tanyoe. Ijak mata uroe keudéh. Itanyoe kan ka abéh leuhô. Itanyoe asa, nyan leuhô bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Idéh, ureueng seumayang cit leuhô. Ijak ju keudeh mugreb, ureuëng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Adi tamong ju mata uroe keudeh. Mugreb inoe, isya ideh. Isya inoe, suboh ideh. Suboh ideh, ka luho ideh. Nyan meunan Teungku. Di lam donya nyoe hana putôh ureuëng seumayang. Ha, sabe-sabe ureuëng seumayang. Nyoe mantong ureuëng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong luho. Ha, meunan. Jadi ureuëng seumayang sabe-sabe Teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureuëng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watée geupeugah lé Allah, ureuëng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk eu kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya uroe nyoe, Teungku, neupakat bék kheun Allah meusidroe, neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bék lé takheun Allah. Saban lagée Ka'bah nyan, Ka'bah nyan Teungku sabe-sabe na ureuëng tawaf, sabe-sabe ureuëng tawaf. Nyan hana putôh ureuëng tawaf nyan. Alèh nyan geupeugah lé ureuëng watée seumayang teudong ureuëng hana tawaf, ureuëng geudong malaikat geutawaf. Nyan watée ureuëng seumayang bak sagoe Ka'bah ka ipiôh ureuëng, nyan malaikat geutawaf. Jadi watée ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureuëng hana tawaf, artinya ureuëng hana lé kheun nan Allah. Watée nyan keu kiamat duek. Meunyoe meunan ngon lahé ureuëng Islam seumaken memperpanjang treb kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keumeunai peugah cara lé manusia. Jadi watée hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureuëng udah. Pane lahé ureuëng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue ata nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusti inong ngon inong meukawen, peue ata keuneuk peugah nyan? Ka ramah-ramah pliek ang bak geuduek. Hana mungken lahé ureuëng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue leumah akai lom. Ureuëng agam benci cit keu ureuëng agam. Han ék geu-eu lé sabe-sabe agam nyan. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena han ék eu ureuëng inong lé. Ureuëng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureuëng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureuëng agam han ék lé geu-eu ureuëng agam, ureuëng inong pih han ék geu-eu kawai. Ureuëng inong pih lagée nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan akan trok. Nyan tiep leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asée. Nyang inong meukawen ngon asée agam. Nyang agam meukawen ngon asée inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na sebuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèt-mèt, mèt-mèt. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagée manusia. Nyan kan kam laén. Nyang ngon robot ipeugét. Ngon robot. Jadi ureuëng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Nyang ngon robot laju. Jadi mulus dumpeue hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugét. Ukeue tanyoe lagée nyan, ukeue nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di Cakeueng hana tameukawen ngon asée sabab tanyoe Islam, meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo Teungku ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeb asée leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai taéh bak asée bang leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Han, trok bak keunan bangai ureuëng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ka nyan? Nyang ata lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudoh lom. Watée malam lahé Nabi, lhée reutôh nam ploh patong lam Ka'bah, nama nyang meugah. Lata ngon Uzza, ngon Uzza, hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong, watée lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudoh lom. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan ci neueu kanto-kanto, ikeue-keue kanto, boh kanto polisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan, nyang model tunyok keudeh, nyang model meunoe, nyang idong ngon peurumoh, patong. Igob u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, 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 toe-toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko ci neueu dum patong. Ureuëng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah," han geutamong malaikat rahmat. Rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asée. Rumoh na asée lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat. Nyang meukat di Aceh nyoe, nyang meukat bajée, meukat ija, kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakée jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajée li, luweue li, ka teudong, pakée bajée oblong, pakée topi lom. Anu, keupeue pakée bak patong? Meusti tatanyong bak ureuëng meukat, keupeue neupeusok bajée bak patong? Ngak bagah lagot, Teungku, kon. Nyan kon nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutab lagot. Hana patéh? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureuëng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bék le, bék tapeugah 1000. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok luweue kolor. Na. Ah, meunyoe tapareksa lam kawan nyoe takheun dua droe nyang hana sôk kolor. Karena mungkin leulah pha geuh kan. Ah, meunyoe meunan neuku kan cukup ramé ureuëng sôk luweue kolor. Ya kan? 498 droe pakai luweue kolor. Lôn tanyong, si luweue kolor nyan na pernah ipeusôk bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ya kan? Kaya pakai lagot luweue kolor, sedangkan hana ipeusôk bak patong. Ureuëng inong hana ipeusôk, nyan ka hana neueu droeneuh sôk bajée kutang, tapi pakon neupakai bajée kutang. Ijih barang lagot Teungku meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe hana lagot jak mita lé ureuëng. Neueu contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah meukat bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ureuëng meukat imeusom lom, tapi di ureuëng bloe biasa seutôt lam seupôt. Ipeulisi, ijilét, di ureuëng meukat teutab imeukat. Nyan, meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pi lagot. Meunyoe geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh, lam WC takeubah teutab meuh. Tapi ék, ulée ék, tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko tapeuduek teutab ék. Meunyoe meunan ata gét, beurangkaho taba teutab gét. Ata brok, beurangkaho taba teutab brok. Ha, meunyoe meunan toko-toko ureuëng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyan ukeue tinggai puta keue u dalam seumah. Nyan ka mulai, ka mulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, ci neueu lom. Jahiliyah ipoh aneuëk miet teungku ban lahé, syab lahé, ban ieu inong ipoh. Aneuëk agam hana ipoh. Ha, aci neueu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe teungku aneuëk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, tanyoe ka lam lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuëk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neueu bak TV teungku, aneuëk manyak uroe nyoe BBO aneuëk miet. Talok pusat sideupa panyang, lam tong broh iti. Lam lueng iti. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuëk miet. Ban lahé, masya Allah. Nah, ni keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong meunoe, na paléh jahiliyah, na brok jahiliyah? Hana, paléh geutanyoe uroe nyoe. Di Jawa uroe nyoe teungku dumpeue jeuet keu makanan. Uleue-uleue ipajoh, buaya-buaya ipeugah keu saté. Buaya keu saté ipeugah. Meunyoe jameun tajak u krueng, yo teuh keu buya tanyoe, uroe nyoe buya ka yo keu tanyoe, ni tuh jak yo keu saté ipeugah. Meuruwa, meuruwa ipeugah keu saté, meuruwa pajoh, uleue pajoh, alasan bak ureuëng gét that keu ubat kulét, kon nyan kon. Ubat nyang paleng gét Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Macam nyang pakah hana jeuet keu ubat, hana beutôi baca Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Seulaweuet, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyang seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugah até lôn, ya Allah, beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Neupeugah beujeuet keu puléh tuboh. Wa nuril absari, neupeutrang mata lôn, ya Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Seulaweuet jeuet keu ubat. Tapi tanyoe han tapatéh leubeh yakin keu meuruwa ubat. Pane nyoe? Asèe na nyang peugah lom asèe itam nyan teungku gét that, nyang nyoe ék tapajoh nyang ubat dah, ék diboh geuh. Allah Taala bak barang hareuem hana geupeugah ubat inan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di Jawa uroe nyoe dumpeue pajoh, nyang keu nyang ya geutanyoe ukeue aneuëk miet ban lahé tek-tek keu makanan peugah. Uroe nyoe tikoh keu bakso ipeugah. Uroe teuk aneuk miet buet-buet nyan keu sosis ipeugah. Geuseuôt lé sidroe ureuëng hana mungken teungku manusia ipajoh. Soe peugah hana mungken, nyang ka lheueh ipajoh na lagée. Hai, na teuingat neuceurita Sumanto bak TV? Sumanto manyét nyang ka dua uroe itanom ikueh ipeugét keu sôb ipajoh. Duek manyét raya ipajoh pulo aneuk miet. Malah uroe nyoe di Cina na lôn deungoe bak-bak media sosial, di Cina aneuk miet keu sôb ipeugét. Aneuk manyak ban lahé nyang keu sôb. Dengan alasan menambah hormon macam tu, menambah macam-macam lah. Nyang kon, nyang kon. Dah, neukalon, nyang ka trok nyoe. Meunyoe meunan jahiliyah uroe nyoe leubeh paléh daripada jahiliyah jameun. Mabök uroe nyoe. Meunyoe mabök uroe nyoe di Aceh luar biasa. Uroe nyoe ka mulai terang-terangan mabök. Ci neu-eu neutamong lam gampông, neu-eu rumoh ubé raya rumoh. Tatanyong, "Soe rumoh nyan?" Pasti jawaban ureuëng, "Rumoh toke sabu-sabu." Geujaweueb lé ureuëng, "Rumoh peujabat." Teungku, peujabat hana ilhab geupeugét rumoh lam gampông. Di peujabat lam gampông jeuet keu peujabat geupeugét rumoh lam kota. Atau paleng kureueng peujabat Aceh hana teumpat peugét inoe, u Medan geupeugét rumoh, hana geupeugét lam gampông. Jinoe lam gampông ubé raya rumoh, trok lhée tingkat rumoh, pageue pakai remote, soe rumoh. Ijih biasa meunyoe rumoh ureuëng gampông meunoe jih, rumoh ureuëng gampông teungku geupeugét rumoh ilée, le rumoh hana le pageue. Le pintoe hana le jeundela, nyan jeundela geutipék-tipék kayée ju meunan bapeuen atawa plastik, ka geuwoe ju, tatanyong hana le jeundela kah? Alah, dang-dang teungku. Nyan dang-dang nyan iteumeung maté po-po hana le jeundela. Uroe nyoe rumoh ngon pageue meusigoe lheueh. Rumoh ipeugét awai lheueh pageue ngon lheueh rumoh. Nyan asli ata awak nyan jua meukat kulkas. Awak gen tebu-tebu, awak leupie. Meukat gen kulkas. Ha, ni. Maka mabök di Aceh uroe nyoe ka mulai terang-terangan. Malah na nyang galon-galon, na nyang galon. Aléh nyoe lé kon, teurimong tapi ubak galon raya that galon nyoe. Ijaweueb, galon awak nyan ku. Teupo, ata gen tebu-tebu. Na nyang toko bibir raya nyan teupo, nyan cit teungku. Ha, tu. Meunyoe meunan ka trok geuulang lé Allah. Ha, buka. Alheuh nyan jahiliyah ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé. Uroe nyoe ka trok peugalom. Ka. Aci neu uroe nyoe. Itanyoe tapike zina nyan, nyoe lakée meuáh. Zina kemaluan dengan kemaluan, itu zina. Nyan tapike lé tanyoe. Tapi dalam agama teungku, jaroe nyoe meuzina nyoe. Nyoe jaroe nyoe meusti tamumat-mat, tamat jaroe, tamat aneuk inong gob, taramah-ramah, tagusuk-gusuk aneuk inong gob, nyoe zina jaroe. Idong ngon idong meucom-com, zina idong. Punyueng ngon punyueng, pupok punyueng, zina punyueng. Tuboh ngon tuboh nyoe imeuzina. Meunyoe meunan, zina itu tidak musti kemaluan. Meunyoe meunan, ci neu teuk di Aceh uroe nyoe. Ateueh jalan aneuk inong iwa aneuk agam, ya, meunoe iwa, jaroe mupalét, meunyoe tapleuh ngon guci Inggréh han tapleuh. Pertanyaannya, apakah mereka bukan berzina? Aneuk inong uroe nyoe teungku nyang meunan iwa aneuk agam rapat le, rapat. Nyoe bak jaroe teungku, apé saboh nya, apé rukon iman nyang keutujoh. Meunyoe na iba ija sawak, itôb muka, sab, ya, model bak jalan, itôb muka. Sebab watée itôb muka, nyan ka gadôh malée, jimalée bak muka iduek. Lagée ureuëng toh ék binéh panté, keunan. Ureuëng toh ék binéh pasi jameun ban geujak beungoh geu-eu hana ureuëng bak binéh laôt, geutarek jakrong, sab, geutôb muka, punggong deuh-deuh. Geujak ureuëng laén geu-eu soe nyang hana meusoe, ka keu jak ureuëng laén lom. Aku paleng-paleng geu-eu ék sagai. Nah, uroe nyoe nyang keumeunan bak awak inong. Itôb ju muka teungku, icrup até-até aneuk agam. Dipo agam pi peutheun lagée keubiri kab lé asée ju. Ha, ni. Nyoe fenomena Aceh uroe nyoe. Di aneuk inong nyang jaroe arak uneuen bak HP, jaroe arak wie teungku nyang iék keudeh ateueh bahô aneuk agam lewat. Geutak panyang beko kan, beko, beko. Ha, paket rayeuk paket. Ladôm saboh macam, rakyueb, keudeh rakyueb geutiek aneuk agam nyang meuputa jaroe keudeh lam tangki minyeuk keudeh jaroe. Nyan sama-sama paléh nyan. Nyan meusti tapeugah ceurita nyan, na aneuk agam nyan lam kawan nyoe ikhém cit jih, padahai jih pih bubuet. Hai surak lom, oh, padahai cit buet jih. Nyan neu fenomena Aceh uroe nyoe. Berarti teungoh meuzina awak nyan. Malah uroe nyoe nyang aneh-aneh tateumeung, nyang aneh-aneh. Malah na nyang tadeungoe bak hotel, na nyang pernah keujadian iteumeung bak dua droe ureueng inong, lhèe droe ureueng agam lam hotel. Ahli nyan nyang model meukelompok ka daerah Lhokseumawe na nyang iteumeung meukelompok ju lam hotel. Nah, nyan kan ka trok saboh-saboh. Uroe nyan kan daerah Aceh Utara na bak saboh meuseujid bak binéh gampông, bak binéh gampông di daerah Padang Kasab, daerah Toe Jeunieb. Tapi kon ureueng gampông nyan, bèk salah, kon ureueng gampông nyan, ureueng gampông laén. Lam WC meuseujid meuzina, aneuk miet SMP. Lam WC iteumeung. Di Langsa pernah ikeue meuseujid lam moto, nungku ipeudong moto meuzina. Keu jak seumayang, ya seumayang laén, awaknyan jak tawaf inan. Nyan keu ka trok, keu ka trok. Bak jalan macam. Nyoe kheueh geuulang lé Allah, geuulang. Mabök, membunuh macam, ubena nyang ka geubi jameun-jameun, geureli keumbali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyang peureulèe lôn keumeung peugah, nyan kheueh lam kawan nyan lahé. Tapi hana roh. Meuzina hana roh, poh gob hana roh, meujudi hana roh, sapeue hana roh. Karena beliau saleh, maka Allah Taala geukiremlah sidroe ureueng inong nyang saleh. Rupanya udeb geutanyoe peureuséh that ureueng keumawe. Na tom neu ureueng keumawe mi? Keunoe neu nyang geukawi. Ya kan? Aci neu tanyoe keumawe teungku. Tanyoe keumawe nyang taharapkan eungkot nyang ikab nyan teungku kan meunurot pangkai bak tanyoe. Sidroe ureueng geukeumawe eungkot krup lam blang lam paya. Eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neu ubé pingan nyoe raya? Hana kan? Siteungoh kilo raya eungkot krup na tom neu? Hana. Eungkot krup lhèe neuk aneuk jaroe. Meunyoe lhèe neuk aneuk jaroe teungku karena jih ubeuet, maka kawé ubeuet, beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen jih pih ubeuet. Peue ata taboh keu eumpeuen? Glang atau seurabé, ka nyo? Bèk taboh adai kak na hai pajoh. Ah, meunyoe meunan, ubeuet mata, ubeuet eumpeuen, nyoe pangkai. Pangkai ubeuet, maka ikab eungkot ubeuet. Nyan meunurot pangkai. Ka, sidroe ureueng geukawé eungkot bacé. Eungkot bacé ubé sapai aneuk miet, karena jih rayeuk bacut, maka geupeurayeuk mata. Watèe geupeurayeuk mata, geupeurayeuk eumpeuen. Peue ata keu eumpeuen? Cangguek. Meunyoe bacé jih hana rayeuk, berarti cangguek jih hana rayeuk. Berarti cangguek jih sekitar tamat-tamat SMP lah. Meunyoe bacé jih raya, nyan cangguek jih ka keu cangguek purèt, dosen cangguek. Ya kan? Ah, meunurot nyang tapeureulèe, ka, ci neu. Sidroe ureueng geukeumawe lam laôt. Geukawé lam laôt nyan geukawé eungkot yè. Eungkot yè nyan raya-raya. Karena eungkot jih raya, maka mata jih raya. Karena mata jih raya, eumpeuen pih raya, peue ata keu eumpeuen? Surèe. Paa la raya geuboh keu eumpeuen yè ka. Ah, sidroe ureueng niet geubeutôi, buet geusalah. Nyoe hana trok teungku. Contoh, geukawé ubé raya, mata kawé ubé raya, geucok pliek. Pliek, ibu tahu pliek? Geucok pliek, geuramah, geubalot mata kawé, geuneuk kawé eungkot yè. Geudang bak binéh panté, geuhapit mata kawé, geuhapit, geubalek keu lam uteuen geutik. Lam uteuen geutik pliek keu eumpeuen, ikab yè. Peue cit ikab? Bui beutôi. Aneh. Meunyoe meunan salah alamat, niet geubeutôi, tapi buet geusalah. Nyoe keuh ureueng Islam uroe nyoe. Itanyoe uroe nyoe meusti lôn tanyong bak droeneuh, pasti jawaban droeneuh saban lagèe maksud lôn. Hai, lôn tanyong bak droeneuh mandum, na peureulèe aneuk beusaleh? Ha, jadi lôn teupeue. Itanyoe aneuk beusaleh, meulintèe teuh beusaleh, beugèt, beumaju, Islam beumaju, agama Islam beumaju di Aceh. Mandum peureulèe meunan. Tapi aneuk han tajok bak beuet, saleh. Tacok aneuk tajok bak bengkel, bak dor semir, tawoe rumoh tameudoa teuk, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi aneuk lôn, ya Allah, beujeuet keu imum, watèe maté lôn, bak dor semir, jeuet keu imum." Ijih tameudoa meunyoe hana cocok ngon buet, han geupeutreun lé Allah. Ijih meunoe tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, aneuk lôn bak dor semir, watèe maté lôn, beu keu isiram lôn ngon silang nyan sigoe." Nyan meunan doa. Jinoe Islam beumaju, aneuk bak sikula mandum jak jok. Aci neupareksa di Banda Aceh nyoe ureuëng jak kuliah ngon ureuëng jak beuet soe ramé. Ha, ni jawaban. Itanyoe ban taeu aneuk teulagak bacut gleh, bacut tari, bacut syam, bak akeuper. Bak eu adoe jih lagak lom, bak akeubiet. Saboh teuk lagak lom, bak politeknik. Atau inoe bak IAIN dak keubah geude kan? Ha, ban keu saboh teuk i rumoh itam kléng, ôk keuriténg, iga bokir. Tinggi-tinggi 8000. Ijak u likot, ijak u keue, yurah pingan, ipajoh bu, balek-balek sabe. Geukheun lé ayah, jak jok bak beuet saboh bak dayah. Eh, maju Islam. I teungku jangankan keuneuk seumeubeuet, meugeu jih han selera. I teungku kuku bima pakai boh manok geujép han selera teugeue. Pakon bak rumoh sikula teuh taeu dosen-dosen uma ujeuen hadir teungku. Ujeuen, lam ujeuen geujak. Rupanya teungku meunoe. Lôn jawaban jih ka lôn tu'oh. Lôn nyoe malam nyoe teungku, jangankan mita ijazah kuliah atau ijazah SMA lôn, lôn SMP hana ijazah. Pakon hana kujak sikula. Lôn SMP hana kujak sikula. Neujak u gampông lôn, neujak tanyong, neujak tanyong bak guru-guru teuh SMP na kujak lôn. Meusi lôn, lôn na lôn jak sikula di SMP geumeungaku guru 20 juta lôn bayeue keu droen. Kubina péng kupeusapat bak dakwah kujok droen. Hana kujak sikula lôn. Tapi lôn hana lôn jak sikula, rata rumoh sikula jiundang lôn. Padahai lôn hantom kuundang awak rumoh sikula keu rumoh lôn. Lam Maulud Barosa bak SMA 2 di Lhokseumawe lôn pidato. Alèh nyan bak Fakultas Al-Muslim di Matang lôn pidato lam Maulud Barosa. Lôn jiundang lé awak sikula. Lôn awaknyan hantom kuundang rumoh lôn. Watèe lôn jak bak kuliah, lôn kalon teuk, lôn kalon aneuk miet kuliah, uma geutat gleh-gleh, geutat ramé. Aneuk inong tari-tari dum bak kuliah. Oh, teuingat lôn patot keu dosen-dosen jimot that jak mengajar. Ujeuen-ujeuen geujak. I kamoe bak dayah jangankan ujeuen, reudôk beu bak dayah. Ban taeu teubalai syam, lagèe loudspeaker hi. Al-awamilu fin nahwi mi'atun, 8 thon nyan jijak pai. Soe nyang ka ilham? Nyang keujeuet uroe nyoe dak meudeh meunan. Dak meudeh meunyoe peureulèe beumaju agama, taeu aneuk teuh nyang gleh-gleh, nyang tari-tari, teungku bèk that takarat bak donya. Tacok jui, tapasoe lagèe ureueng keumawe bunoe, taboh eumpeuen beugöt ngon ikab eungkôt göt. Hi, tatiek keudeh bak ulèe titi. Ngui keudeh u Seulimum. U Lamno atau u Samalanga. Ideh teungku takawe, nya, tatambah. Na meu-6 thon tatarek lé sigoe takareuet, tatanyong bak aneuk miet kiban nyan. Biasa, yah. Peue kitab ka kabeuet nyan? Mali, yah. Oh. Na ureueng lakèe-lakèe kah nyan? Hana, yah. Tiga lom ikab, jak lom aneuk. Kana meu-8 thon ideh, hui woe aneuk, "Ayang." Kiban nyan? Teungku jih, ayah. Teungku teuh nyan. Teungku nyang seumeubeuet-seumeubeuet lôn nyang glah 7 nyan. Ma pakon nyan? Jak lakèe meukawen ngon lôn, ka ikab aneuk. Wah, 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 wah. Teuma trép that ikab goe ka 8 thon teungku, ijih eungkôt meunyoe meuhai ngon mangat trép ikab. Nyo. Eungkôt bacé lam raya teungku kon ban tatik kawe tiga maju jih. Salah-salah payah tacok cangguek, tapeugrôp-peugrôp ban teuboh nyan ilèe, hék, ka sikhau uroe barô ikab. Ureueng keumawe lam laôt nyang eungkôt meuhai-meuhai teungku nyan trép ikab. Meunyoe eungkôt teumilang eungkôt keurapée nyan payah ikab, payah theun tawot. Meunyoe lom bak laôt payah tatheun rawée, payah tatheun macam-macam tu. Barô ikab. Alèh nyan bah ikab eungkôt raya nyan kon khum ikab, tacok talambong ju kon. Khum ikab, tapeutheun lé. Itarek beuneung, hui bak plueng jih, nyan ilakèe beuneung. Geulantoe ikheun lé eungkôt, "Toh beuneung biôk, jok ju." Peutheun lé lom, ikheun lom, beuneung lom, hai, hu jok lom. Ah, meunan. Jadi sab trép keudeh, ka abéh beuneung-beuneung, na nyang model maté lakèe, lom hai beuneung. Hana lé beuneung. Meunyoe hana beuneung, jeragen. Cok ikat jeragen, tiek jeragen. Ka ibaplueng-baplueng mata boh nyan ka leumoh hai siap baru tatarik bacut-bacut. Ya, nyoe payah tapraktek bak langbot Melayu. Ha, kan? Nyang ureueng keumawe. Nyoe beucocok ngon cerita malam nyoe. Cocok ngon podium. Ha. Nyoe neupeugah moto, moto tapeugah nyoe bot. Eungkôt raya teungku watèe ka trok nyan, payah taphok, sab, tapeuék watèe. Nyan payah ikab. Na lagèe nyang mangat ikab teungku bak binéh nyan, bak ikat-ikat bot keunan bak idong nyan, bak TPI nyan, ban tadi ikab cit nyan suwiek. Suwiek nyan ék keumpeuen. Jih tatoh ék mantong pih jak jak teugom nyan. Ha, meunyoe meunan tanyoe nyang lagèe nyan tapeugah até, "Alhamdulillah, teungku sinyak lôn ka na ureueng lakèe, tamat SMP ka na ureueng lakèe." Pane ureueng lakèe, ureueng sampoe rumoh suwiek nyan. Ék keumpeuen. Nyang keujeuet maka nyang buet Tuhan. Jipayah ikab, hai ikab barang kaho. Meunyoe meunan ho aneuk inong. Keunoe eu. Hai. Sidroe aneuk inong teungku bak HP ipeugèt bak Facebook. Ituléh bak Facebook, "Bekerja di PT mencari cinta sejati." Ya, idakoh ya. Na nyang tuléh lom, "Bekerja di PT mencari ridha Allah." Ituléh lom, na ituléh lom kan, bak status pun ituléh. Mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku, bisa membimbingku dunia dan akhirat. Eh, gentut. Nyan ata bak Facebook nyan, peue nyang ka ituléh nyan kon meudum nyan. Kon. Kon. Ituléh jeuet barangkapeue, "Aku hanya pulan, hanya pulan mukaku, tidak kunampakkan, hanya untuk suamiku," meunan telepon lé gob, ico cit. Jadi kon nyan. Hanya fatamorgana sebagai lipstik mantong, nyang ituléh mantong kata-kata indah, hanya mencari ridha Allah. Eh, leubeh. Ladôm kan, aneuk inong. Watèe buleuen puasa nyan iba HP bak seumayang taraweh, trok bak seumayang taraweh, gob lé seumayang jih foto, selfie, cret. Kirém teuk, "Nikmat banget sholat malam ini." Eh, punggong geuh. Di kamoe ka meudang-dang imum ipak likot hai keuh, na meupeugah-peugah nyan. Nyang nyan peugah, "Nikmat banget, ini baru pulang taraweh, nikmat banget. Terasa ibadat." Eh, sibuk. Ijih lakoe saleh, ka deungoe hai inong hai. Lakoe saleh hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Lakoe saleh geukeubah bak dayah. Inong salehah hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Geukeubah bak peubuet bak dapur. Ijih lakoe saleh teuh mugreb kon bak Facebook, lakoe saleh teuh mugreb meuseujid. Lakoe saleh teuh mugreb i meulasah. Nyan Isya di meulasah, suboh di meulasah. Nyan hai lakoe saleh teuh mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teukeudi hana geujak seumayang i rumoh, ka siap. Nyan lakoe saleh ka siap. Keunong bajée tuluk beulanga, jakrong tuluk kanan. I rumoh gob, teungku, i gob raya rumoh. Tanyoe hana beuneuti raya that rumoh, rumoh bantuan tsunami nyan. Kama 3 meter kali 3 meter seungoh, lheueh tapeuduek teumpat éh ngon lemari, pintoe hanjeuet buka, payah teubiet rot jeundela. I rumoh gob ileueng ambal. Yum ambal 2.700.000 siôn. Rumoh ureueng kaya. Itanyoe tidak musti ambal. Tabloe plastik itam 2.700 simeter. Kan 700 siujong. Itanyoe 7 meter tabloe leubeh plastik jipeugah keu palang mon lam bak tutong ié deh. Ya kan? Ha, tapi lakoe nyang seumayang, nyang ka siap, geukheun bak peurumoh, "Ho teuk?" "Nyang pat lôn, bak mon." "Peue tapeugét?" "Teungoh kuturi seumayang." "Bagah-bagah teuh jamaah, jamaah, ngat le pahala." "Gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh geutamong ju geudong i likot lakoe pakèk ja teuleukom. Teungoh pakèk ja teuleukom, lakoe nyang saleh siap ka geudong, geubalek keu rok geuputa keu kalon likot. Keupeue geu-eu likot, geu-eu teumuka peurumoh. Ladôm na ureueng inong watèe geu-eu lé lakoe, geutôp muka-muka, geukheun meunan, "Leh, peugét keunong malèe gok-gok." Buka. Ka siap mandum geu-eu ateueh peurumoh, kadang na ôk nyang iteubiet, bèk sampai bateue seumayang, bèk teubuka aurat. Ka siap mandum aneuk miet ramé teungku, nyang tanyoe-tanyoe nyang na keumudahan neubri lé Allah, kadang na aneuk miet sikan Chevrolet. Nyan lakoe dan imum. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Aneuk miet ku ramé, aneuk miet keu macam model nyang saboh khusyuk that. Allahu Akbar. Nyang saboh, "Allahu Akbar." Saboh, "Allahu Akbar." Nyang ubit, "Allahu Akbar." Ramé, ramé. Lakoe baca Fatihah. Nyoe lakoe saleh, nyoe kon bak Facebook. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waladdallin. Artinya singkat. Hai nanti baca ahli kan. Tu'ut ikut. Amin. Peurumoh samping. Amin. Baca ayat di lakoe. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha tsabitun wa far'uha fis sama. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha wa yadribullahul amsala linnasi la'allahum yatazakkarun. Wa matsalu kalimatin khabitsatin kasyajaratin khabitsatin ijtussat min fauqil ardi ma laha min qarar. Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qaulis tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah, wa yudhillullahudh dhalimina wa yaf'alullahu ma yasha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nami Allahu Akbar. Habéh seumayang meulaweuet sallallahu wasallama macam, beudôh peurumoh nyang salihah. Nyoe keu peurumoh salihah. Beudôh ngon ija teuleukom mantong ngon ija krông laju siap geurugum geuteugom bak tu'uh lakoe geucum. Aneuëk. Tu'uh lakoe nyoe pat aku. Neupeumeu'ah dosa lôn. Lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameureumoh tangga dua, le that rintangan dan halangan nyang tanyoe hadapi. Seulama 12 thon ka tameureumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Pakon? Hah? Elen, na salah, ha? Hanjeuet teuma 12 thon, 12 thon. Hai na ureuëng 40 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Na ureuëng 50 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Itu nyang 12 thon, 12 droe. Extra jos. Bukan lé. Au ka keukeun 12 ka keukeun. Droe bak seulama tanyoe tameukawen dua. Ka 20 thon tanyoe tameureumoh tangga, bang. Tujoh ka awaknyan. Le that lôn, bang, hana kupeuseunang droeneuh, bang. Le that lôn peukeucewa droeneuh, bang. Droeneuh hana puas lom ngon lôn, bang. Lôn hana kutu'oh lom seulera droeneuh, sabab droeneuh seulera sigoe-goe sapeue. Enteuk kupeugah beumasen hawa neuh beutabeue. Bak tu'uh lakoe. Geugeusuek lé lakoe bak ulée, geugeusuek bak arong, geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté ureuëng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureuëng inong nyan asoe nah, neukalon. Jadi, meunyoe lakoe na seumayang, peurumoh na seumayang, aneuk seumayang. Nyoe kheueh contoh bak Nabi, bak ureuëng syik Nabi jeuet keu contoh. Jadi, Abdullah saleh. Karena beliau saleh, maka Allah geuintatlah sidroe ureuëng inong nyang saleh. Siapa beliau? Itulah Siti Aminah, ureuëng paleng gét, yang tidak juga terpengaruh dengan jahiliyah. Akhirnya, watée neumeukawen Abdullah ngon Aminah, geupeulahé manusia paleng saleh lé Allah. Itulah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad juga demikian. Karena beliau saleh, geumeukawen ngon sidroe ureuëng inong nyang paleng saleh, Siti Khadijah, geupeulahé lé Allah aneuk nyang paleng salihah. Itulah Siti Fatimah. Fatimah salihah. Karena beliau salihah, Allah geuintat linto nyang paleng saleh, Saidina Ali. Bak Fatimah nyoe geupeulahé lé Allah Hasan ngon Husein. Hasan ngon Husein juga demikian. Akhirnya geupeulahé ureuëng-ureuëng saleh. Nyan, berarti nyoe keu contoh. Nyoe keu contoh malam nyoe nyang peureulée teucontoh. Meunyoe ureuëng agam saleh geuintat ureuëng inong salihah lé Allah keu nyoe. Jadi untuk tapeureulée beumeurumpok peurumoh salihah nyan, tanyoe beusaleh nyang agam. Droeneuh ureuëng inong nyang peureulée lakoe beusaleh, droeneuh beusalihah, droeneuh neujak bak beuet, Allah geuintat jodoh droeneuh ureuëng beuet. Aci neueu jodoh tanyoe Teungku, Allah tidak pernah salah dalam memberikan jodoh. Ci neueu umumnya geupeugah lé Allah, umumnya ureuëng beuet geupeukawen ngon ureuëng beuet lé Allah. Meunyoe lakoe na beuet, peurumoh na beuet. Meunyoe ureuëng inong na beuet, geukirém linto nyang na beuet lé Allah. Peugawée ngon peugawée geupeukawen lé Tuhan. Ci neueu umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Meunyoe guru Teungku, peurumoh pih guru kadang. Meunyoe kadang-kadang lakoe geuteuntra, peurumoh geubidan desa. Jadi guru peugawée ngon peugawée, peutani ngon peutani geupeukawen lé Tuhan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu-u, nyan peurumoh tukang seumula bak gob. Meunyoe lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat di rumoh. Artis ngon artis geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng kaya ngon ureuëng kaya geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng meukat méuh sabe-sabe meukat méuh, atawa paleng kureueng ureuëng meukat méuh ngon ureuëng meukat ija geupeukawen lé Tuhan. Nyang kaya sabe-sabe kaya, tanyoe gasien sabe-sabe gasien tameukawen. Na tom neudeungoe ureuëng meukat méuh geumeukawen ngon ureuëng phon? Hana. Meunyoe meunan Allah sabe. Ureuëng tari sabe-sabe tari geupeukawen lé Tuhan. Tanyoe nyang meuhana meuoh saoh jih ka keu sabe-sabe hana meuoh saoh teuh. Nyan meunan ko. Meunyoe watée intat linto, linto na moto Avanza, nyan dara barô na Honda Jazz paleng kureueng di rumoh atawa CR-V. Meunyoe linto na CR-V, nyan dara barô na Avanza di rumoh. Tapi meunyoe intat linto ngon grek tulak anoe nyan Teungku, nyan dara barô itangen di rumoh. Nyan meunan. Jadi nyang keu meunan contoh. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, insya Allah, Allah geukirém peurumoh nyang salihah. Meunyoe ka meurumpok peurumoh salihah, geukirém aneuëk nyang saleh dan salihah. Meunyoe tanyoe na beuet, geukirém peurumoh ureuëng beuet, insya Allah akan lahé aneuëk-aneuëk tanyoe teungoh item beuet mandum. Aci neueu Teungku artis. Artis aneuëk Rhoma Irama. Pakon carông meulagu Rhoma Irama, hana payah teumiki ayah tukang meulagu. Ya kan? Aneuëk Uya Kuya bak TV pakon carông sulap, ayah peumain sulap. Meunyoe meunan Teungku, ci neueu meunurot nyang geupeugah Tuhan. Aneuëk Zainuddin MZ jeuet pidato, na payah ka teumiki? Hana payah, ayah tukang pidato. Nyang keu meunan. Nyan sabagai contoh lôn peugah. Meunyoe meunan Teungku, neueu binatang mantong, meunyoe meukawen iték ngon iték pasti lahé aneuëk iték. Manok ngon manok meukawen aneuëk manok lahé, meunyoe kaméng ngon kaméng teutap kaméng, tapi meunyoe meukawen bui ngon bui nyan hana mungken lahé aneuëk manok, teutap aneuëk bui lahé. Nyoe keu sebagai contoh kepada geutanyoe, mudah-mudahan geutanyoe beulagée nyan, beujeuet geutanyoe keu ureuëng nyang saleh, geutanyoe beujeuet keu ureuëng gét, Allah akan kirém ureuëng-ureuëng gét bak rumoh geutanyoe.